Alors, tamacint-iw ldiɣ-tt-id, rechercher. Amek le prénom-inek? Normalement, Polo. Marqué, non? Polo i xedmeɣ. Ḥmimi, non? Ḥmed. Ḥmimi, Ḥmed. Ḥmed. Ouais. Akka i tenniḍ ass-nni. Kečč acu i ɣ-d-tenniḍ, mačči d nekkni i k-nenna. Cfiɣ nekkini waḥed 3 jours d-sɛiɣ. 3 jours, ɛni aṭas? Aṭas, ih. Plus que 3 jours. Faṭima, ɛeslama. Mselxir, ṣbaḥ lxir, on va dire. Bonjour. Azul, ça va? Ça va, alhamdoulilah. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ merci pour Yassine, il m'a appelé ce matin. Eh? Ẓriɣ acu ad d-iniɣ, yeǧǧa ad hedreɣ, en gros. Amek m-d-iban? Ẓriɣ ara, ccɣel, teẓriḍ irgazen-nni ur yettaǧǧan ara tameṭṭut ad d-tehder? C'est dans ce sens-là. Il est gentil, il est très bien, j'ai rien à dire de lui. Mais amzun akkenni, il faut... Il a besoin d'être écouté, peut-être. Voilà. Il a besoin d'être... Faut l'écouter. Faut l'écouter. Deg fu lehdur, deg concentre ɣur-m. D aprisi, aprisi. D'accord, ok. Il est gentil, tura. C'est pas la première, hein. C'est pas la première ay d-yinin Lamia, win akken yettceggeɛ, akken yettaǧǧa akk ad hedreɣ. C'est ça. Ǧǧet-ten ad yekfu lehdur, mbeɛd ad thedreḍ kemmini. Et justement, la première fois, mdini, mbeɛd ad ifak lehdur, dayen, vous pouvez discuter. Après, faut que lehdur. Parce que ma yella le débit de parole qui fait l'homme, on va pas s'en sortir. Wala est-ce qu'il est sérieux, wala est-ce que d aneɛmar, est-ce que tu peux envisager un avenir. Mbeɛd, la fréquence, wagi, ça s'ajuste. Nekkini déjà, nekkini, j'ai demandé juste une chose. Est-ce que iḥemmel tamurt? Parce que nekkini, c'est ça mon but. Déjà, la première fois, naqal bɣiɣ même avoir si tmurt. Un jour, j'aimerais bien rentrer. Ah, tu veux rentrer. Après, iḥemmel tamurt, ça me dérange pas. Yenna-k non, yefka-yi-d wagi, yerra-yi-tt-id, parce que zik j'ai, nniɣ-as non. Yenna-yi-d tura ma tḥemmleḍ tamurt, yenna-yi-d oui. Ok. Après, je sais pas. On va voir. Tu veux rentrer t'installer définitivement di tmurt, non? Non, pas installer, mais au moins nekcem souvent, quand on va être en retraite. Acu m-d-yenna netta? Ah oui, il était d'accord, il y a pas de souci, j'espère. Eh, dayen, c'est pas un point bloquant, il était ouvert. Non, non. Juste pour te dire merci, يعطيكم الصحة. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Sɛiɣ lḥaǧ nniḍen akk, ça s'ajuste. Sans argaz lɛali. Exactement, c'est ça. Mais merci, juste pour dire bravo. Merci beaucoup. Eh, winna, Yasin yuli-d cḥal tikwal et tout, ula d netta i k-yeqqar, ẓriɣ ara le process-agi-inem, est-ce que vraiment on va, est-ce que vraiment on va, est-ce que vraiment on va rencontrer des gens sérieux et tout? Nniɣ-as, voilà, tu vas bien voir. Non, non, vraiment, netta i d-yennan, yenna-yi-d sawel-as bac akken, ini-as comme quoi, voilà, nniɣ-as, ouais, sinaɣ belli teǧǧiḍ. Eh bien, eh bien, akken i ixeddem, ula ma d-yella ar dagi ur ɣ-yettaǧǧa ad nehḍer. Et on a compris belli d argaz lɛali. C'est ça l'essentiel. Nekkini ma iɛus ad ihedder, même ad ṭṭseɣ ad ihedder, je m'en fous. Ad ihedder. Ad ihedder. Voilà. C'est ça. Ouais, j'ai pas de problème par rapport à ça. Déjà, j'écoute les gens. D'habitude, même di lxedma, qqaren-iyi des fois, tu es assistante sociale ou quoi? Ah, c'est ok. Alors maintenant, bah, j'écoute. L'essentiel kan ad temsefham lɛeqliya. L'essentiel yiwen ad yili iḥemmel ad yisel, wayeḍ iḥemmel ad ihḍer. Ma yella di sin tsusmem ad tdigutim, ma yella yiwen di sin thedrem aṭas, ça va créer des problèmes. Voilà, يعطيكم الصحة, oui, vraiment, c'est très gentil. Merci beaucoup, tanemmirt-im, merci pour le témoignage, يعطيكم الصحة. Merci, au revoir. Au revoir. Anwa wagi tt-irajuten daɣen, Faṭima, ajdid ad t-id-ḥergeɣ ɣer ǧed. T'acceptes les invitations, Faṭima. Non, non, non. Llan wagi d ccɣel-nsen, win i d-yulin kan. Eh, tu sais bien, je suis pas Fatima. Eh, ẓriɣ, ẓriɣ, a weddi. Voilà, alors celui qui m'appelle Fatima, c'est pas le bon. Eh, ḥaca win i yeẓran, kan i yeẓran isem-im n ṣṣeḥ. Voilà. Alors celui qui m'appelle bonjour Fatima, je suis pas là. Eh, am tceggɛen les invitations, donc il faut pas accepter. Dagi kan am d-iniɣ. J'arrive pas à ouvrir l'étoile-agi. Tura Polo. Polo, Polo, tḥareḍ a Polo, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ am Yasin. Yasin yeṣber, mačči 2 jours, yeṣber waḥed 2 semaines. Yeṣber, ak-yeqqar ad nwali, ad nwali, nniɣ-as. Xali nekk cehṛ dagi, la chaîne qqar. Suspense. Amek? Ak nexdem suspense. Bṣaḥ ak ndaf ay lɛali. Ayen lɛali, voilà. J'arrive pas à ouvrir, a Faṭima, ad t-ḥergeɣ wagi. Iqra-am d Ɛebdennur. Ɛebdennur. A Ɛebdennur. A dayen tagi nufa-yas. Ali-d keččini ma ak-d-naf ula d kečč, ali-d. Ad nwali ma sérieux telliḍ, ad ak-d-naf. Am wagi d-nprésenti, iban-aɣ-d sérieux, a Rebbi yeẓran, mais apparemment sérieux. Merci Faṭima, ad kem-ṣubbeɣ Faṭima, tanemmirt-im. Merci. Ṣaḥit a weltma, ṣaḥit. Polo, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Ḥmed, oui. 40 ans, région parisienne ? Oui, exactement. Azul a ccuq, ɛeslama. Anwa ccuq-agi? Ikcem-d ccuq. Ɣer 10 yesɛiḍ. Justement, nɛafi, atan yebḍa-d ccuq. Vive l'Algérie. Iho. Azul a Lamia, azul fell-awen dagi merra. Azul fell-ak, ça va? Labas, swal fell-awen. Lḥemdullah. Labas, lḥemdullah, lḥemdullah. Ah, Rachid, alors, matchiɣ-k. Ah, d kečč ur d-nban ara acḥal aya, Polo. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Acḥal, melmi i k-d-ketbeɣ amessage? Melmi? Ini-d kan. Twala ara k waqila message i d-ketbeḍ. Nekk ak-fkeɣ 48 heures ur d-ttripundiḍ ara, dayen as-iniɣ wagi ur yestufa ara. Ur yestufa ara i zzwaǧ. Ad nekk akk i yestufan i zzwaǧ akk. Ma yella d taqcict-nni, l'été, tettraǧu, nniɣ-as ṣber, après à la fin d-répondiḍ ara. Ad d-ruḥ ɣer profil-ines nettat. Nekk ceggeɛ-d la photo, yettceggeɛ la photo. Mačči ɣer la photo, la, mačči ɣer la photo tura, mačči. Ternuḍ-as-d lqedd-ik, acḥal tesɛiḍ deg lqedd? Ah, twalaḍ, rriɣ-k en stand-by. Non disponible. Azul fell-awen akk a ddin, azul. Azul a Mani. 1m80. Aruḥ, Racida. 70. Ṣubbeḍ 10 centimètres. Lweqt i d-tasebbaḍ. Anwa iruḥen? Nekk, Mani. Mani. Anda kun Mani, ma bɣiḍ ad truḥeḍ, ruḥ, tu es libre, mais c'est pas très aussi. Axir fell-awen. Bonjour tout le monde. Bonjour Lamia. Salut Kenza, ça va, amek tettiliḍ a weltma? Ça va, lḥemdullah, i kunwi? De toute façon, ɣur-m i tettuḍ. Oh, ur k-tettuɣ ara, ur k-tettuɣ ara. D'accord, ihi. Nekki tamacint-agi, ur k-tettu ara. D'accord, ihi. Ad tḥadret iman-nwen. Salut. Salut, ciao. Amek a Kenza, ça va? Ça va. Azul a Msṭa, bonjour tout le monde. Malik, bonjour. Alors, iwacu ur tmatchiḍ ara akked Rosa? Keččini divorcé. Divorcé, Polo. Polo. Divorcé sans enfant. Aïe, aïe, aïe. Ah, elle voulait pas quelqu'un de divorcé, c'est pour ça que des matchs. Terẓeḍ aqerruy. Terẓeḍ aqerruy, wa Linda. Linda, iɣaḍ-ikem lḥal. Neɣ Linda, acu am xedmeɣ nekkin? Neɣ am teqqim tranquille, teqqimeḍ tranquille. Sabrina, ça va? Sabrina. Ça va akked ccuq-im? Hadi Malik, hadi Malik avec tout le Malik, toujours son ambiance. Toujours yeččur d lɣaci. Iruḥ vive l'Algérie, ne? Iṣub. Donc, Polo, dayen, dima tcekk parce que taqcict ur tebɣi ara yiwen divorcé, ceggeɛ-as un message. As yesɛa dderya, teqqar ur bɣiɣ ara yiwen divorcé, acu ak-xedmeɣ? Mais aql-ak, qqim, qqim tranquille, aql-aɣ ad nettnadi. Mi d-uɣaleḍ akkagi. Ḥader ad k-id-naf ad tettmenṭareḍ di TikTok. Ur xeddmeɣ ara TikTok nekkini. Aruḥ. Mi d-icna TikTok, mi d-icna ikcem ɣur-s. Nnan-iyi-d ruḥ ad tjewjeḍ deg TikTok, neɣ ad tnejber ad tjewj Lamia. Aruḥ ihi. Anwa i k-yeqqaren salut mon amour? Anwa? Ahat nekk i d-tceɣleḍ. Ah, tɛejbeḍ-as. Ur teḥḍireḍ ara mi d-nniɣ belli zewǧeɣ. Ad k-id-smektiɣ. C'est la dernière fois. Prochaine fois, ad k-nbloki, ad k-nceggeɛ ar Muzambiq. Ben, d weḥd-k ar Muzambiq, mačči. Atan tikkelt-agi nekk i k-iwalan. Tselkeḍ. Kan Meṣṭafa i k-iwalan, ur k-yettaǧǧa akk ad thedreḍ. Aya, direct, iruḥ. Ah, yeǧǧa-t surdin. Rriɣ-t, yeɛni. Tuɣaleḍ surdin. Ternuḍ yiwen wawal, ad tuɣaleḍ d Muzambiq dɣa. Ya teqqimeḍ tranquille, ya truḥeḍ ar Muzambiq. Tianso. Axir a Lamia, azul, ṣaḥa lɛid-nwen. Azul, ṣaḥa lɛid-ik. Dayen lɛid d amerbuḥ, ncallah. La, ça fait plaisir, lxedma i ixeddmeḍ akka, ḥaǧa igerrzen. Ah, ya bien, ihi. Nekkni yeɛǧeb akk. Voilà, je t'encourage, quoi. Ouais. Merci. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, Lamia, est-ce que le mariage dagi di tmurt, est-ce que c'est possible neɣ xaṭi? Oui, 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 tout à fait, tout à fait, di tmurt. Non, c'est juste poser la question, mais je peux faire mon annonce. Alors, je dis, eh, mais tu peux, bien sûr. Di tmurt i tebɣiḍ. Akka aql-in di tmurt, txedmeɣ l'annonce, j'ai 36 ans, d axeddam, pas d'éducation. Ḥbes, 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 ḥbes. Mais ad k-d-nprésenti kan di tmurt, ha? Ad k-d-nprésenti di l'étranger. Ah oui, sans problème. Widak i yellan di tmurt, nettprésenti-yasen-d kan di tmurt. Ah, mačči muckil. Nniɣ Tiṛumyin i yebɣan ad kecment ar tmurt, dayen. Azul fell-ak. C'est facile. Ah, Meṣṭafa, anda-t Meṣṭafa? Meṣṭafa! Ah, wagi ilaq ad d-terriḍ a Meṣṭafa. Azul fell-awen. Azul. Ça va, tilim labas? Labas. Tianso, ula d-ihedṛen. Ǧalal. Ah, alors. Ǧalal. Ça va, tili tama? Ça va, ça va. Labas. Alḥemdulillah. Lɛeslama-nwen akkit. Lɛeslama-k. La première fois d-taliḍ ɛni? Non. Eh, ça l'affiche. Eh, juste kan uliɣ-d akken ara d-seqsiɣ, ad ẓreɣ ma yella kra ujdid neɣ. Eh, ok. Arju-d ad nebdu kan s Tianso. Tianso, acu l'affiche, isem-is l'affiche-inek? Acu l'affiche? Isem-ik. Isem-iw Yasin. Am yeqqar Meṣṭafa, captiɣ-d acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ. Ini-am, je suis juste occupé. Ah, amek ara nexdem, eh? Attends, il dit qu'il est occupé. Xdem a Meṣṭa. Ilaq ad truḥeḍ a Meṣṭa. Aya. Meṣṭa, les croustilles. Azul fell-awen. Malik. Tuɣaleḍ-d a Malik. Alors, Yasin, azul, cḥal agi ur d-tbaneḍ ara? Dqiqa, semmeḥ-iyi kan a Malik, dqiqa. Yasin, cḥal ɛemṛ-ik? J'ai 36. 36 ans. Ah, alors, c'est un 37, 39. Il y a 37, Paris 10e. Paris 10e, keččini? Non, xaṭi, aql-in di Bgayet. Ah, Bgayet. Wagi ata di tmurt a Lamia. Ok, je cherche pas l'étranger, je cherche ici au bled. Tesɛiḍ l'affiche? Tesɛiḍ l'affiche? Tesɛiḍ l'affiche? Non, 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 jamais. Jamais uliɣ, pour la première fois. Eh, mélange-ik akked Jalal. Ah, je dis, xedmeɣ l'affiche. Alors, teẓriḍ lqawanin, la réglementation intérieure-nneɣ. Cuf, a Lamia, wallah, nekk ula d nniya i zzwaǧ. Taḥlalt, taḥlalt. Pas plus, ma yella yiwet tesɛa nniya. Yes, Abdelghani. Je t'engage. Lamia, est-ce qu'on va faire quelque chose? Non, nerǧu Mustafa. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ deg umkan n Mustafa, xedmet. Tzemreḍ? Non, mais vas-y, on attend Mustafa. Ah, Mustafa, tɛeṭṭleḍ neɣ mazal? Ulac même pas Mus. Ulac même pas Mus. Abdelghani, tanemmirt-ik. Aql-ak di les temps forts. Alors, ad yi-d-sfehmeɣ. Nekkni live-agi, ilaq ad k-id-naf dans un autre, ma xedmeɣ l'affiche, ilaq ad k-id-naf ailleurs. Ad tmenṭareḍ. Akka am d-nniɣ, ur ttaliɣ ara akk les lives akk ya. Ok, donc tagi c'est la première règle. Deuxième règle, bon, c'est sincère, respectueux, et cetera. Amek ça se passe dagi, ilaq, bon, ma ufiɣ-ak-d yiwet, ad s-hedreɣ, ad s-iniɣ atan ufiɣ-as-d flan, ta, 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 ta. Ma yella tenna-yi-d, ok, ad k-nceggeɛ numéro de téléphone-ines. C'est-à-dire, ça se passe pas sur les réseaux sociaux, ça se passe sur le téléphone. Thedreḍ akked-s, ma temsefham ad tkemmlem, sinon ad d-tuɣalem ad d-tinim ur nemsefham ara. D ayagi i yellan. Donc, accepter les invitations, yagi akkit, c'est pas intéressant. Tfehmeḍ? Merci, tranquille kan. Xdem-iyi-d akk les ailes d'ange. Ayo, ṣaḥḥit. Tfehmeḍ a Tianso? A Yassine? Ouais, ouais, ouais. Ouais, d'accord, mačči muckil. Ok. D'accord. Alors, ad yi-d-xedmeɣ une petite bulle. Ceggeɛ-iyi-d un message, umbeɛd ad txedmeḍ la cam-inek. Tigina, c'est les dernières. Wacu ad nxedmeɣ la cam? Wacu? Wanida? Dagi. Ah, ma fehmtx la photo, neɣ ẓriɣ ara nekki. Ilaq ad txedmeḍ la cam. Tewjdeḍ ad txedmeḍ la cam neɣ ur tewjideḍ ara? La cam. 2 secondes, 2 secondes kan. Ad nwali kan amek akken nṣubb. Maɛlic, 3 minutes ad nxedmeɣ la cam. Ɛebdelɣani. Maɛlic. Aql-ak di Ok, mi tewjdeḍ ad txedmeḍ la cam. L'essentiel, ceyyeɛ-aɣ-d un message. Mais ilaq cinq critères. La cam, c'est très important. Oui, oui, d'accord, mais nniɣ-as 3 minutes. Ok, ok. Le temps de te préparer, y a pas de souci. Eh, maɛlic. Acḥal ɛemṛ-ik a Yasin? D'accord, ad qqimeɣ dagi, ad ṣubbeɣ. Xaṭi, kemmel, ad nkemmel l'affiche, à la fin txedmeḍ. 36. Anda-k di Bgayet? D'accord. Cwiṭ Iɣẓer Meqqran, pas loin de Akbou. Iɣẓer Ameqqran. En Algérie. Jamais tzewǧeḍ? Non, je suis, non, célibataire. Donc, tesɛiḍ dderya, tebɣiḍ dderya, teɣriḍ l'université? Non, aql-i c'est un niveau terminal, c'est tout, hein. Bac. Acu txeddmeḍ? Acu xeddmeɣ? Xeddmeɣ, je suis magasinier. Tu as compris, nesɛa un outil, j'ai l'impression tfehmeḍ ara amek. Nesɛa, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer la plateforme-agi, tagi, twalaḍ-tt? La plateforme-agi. Bqaɛ ad d-nini isem-is. Ur ḥemmleɣ ara TikTok ad d-nini isem-is. Tu as compris? La plateforme-agi, ad truḥeḍ ad twaliḍ, nesɛa, on a développé une régie, un agent IA. Donc, les questions que poser akkagina, c'est bac kan, je vais remplir ton profil, l'agent IA. Après, akken matcher, c'est-à-dire, l'agent-agi, ma yella win d-yulin déjà, il correspond aux critères-agi n Yasin-agi. Ma yella, yella déjà, je vais vous mettre en contact. Ma yella ulac, aql-ak dagi, mi d-tuli yiwet, mi d-tceggeɛ yiwet qui correspond les critères-agi ad nexdem akkagi, grâce à l'affiche-agi-na, je vais, ad k-nceggeɛ un message. Ma yella temsefhamemt ad teqbel, kečč ad tqebleḍ, ad k-nceggeɛ numéro de téléphone-ines ad tessiwleḍ. Tfehmeḍ? Les questions-agi tettpozi amek deg uqerruy-iw, c'est le formulaire. Ma tebɣiḍ ad twaliḍ, ruḥ ar dagi. Ruḥ ar dagi, Lamia Femme Berbère, ad tafeḍ, il est en live. En même temps. As-d-kkiɣ neɣ amek? Xaṭi, ilaq truḥeḍ ar la plateforme-agi. Truḥeḍ ar da. Wellah ma ssneɣ akk TikTok-agi mliḥ. Ah, mačči d TikTok, ad teffɣeḍ akk si TikTok, ad truḥeḍ ar la plateforme-agi. D'accord, yerbeḥ. D'accord, mačči Ad truḥeḍ Lamia Femme Berbère, tu vas voir l'agent IA-agi i ndéveloppé, ad twaliḍ en live. Fehmeḍ? Wagi ma tebɣiḍ ad twaliḍ. Xaṭi. Tfeḍ aqerruy-iw. Ay Yasin. Qqim dagi, ad nexdem l'affiche. Mais après, ma tebɣiḍ ad twaliḍ d acu, amek i tga l'affiche-agi, tout, ad truḥeḍ ar dinna. Truḥeḍ ar YouTube, ad twaliḍ. Twaliḍ l'affiche-agi, elle est en live, l'outil, il est en live en même temps, di TikTok. Et en même temps, aql-i awen-d-heddreɣ dagi, sur YouTube, c'est l'agent IA-agi-nneɣ, d tamacint-agi-nneɣ i d-nexdem di TikTok, di YouTube. D'accord. Ih, ma tebɣiḍ kan ad twaliḍ, ruḥ ar dinna. D'accord. Sinon, ma tebɣiḍ, si tu veux interagir sur le live, c'est ici. C'est sur TikTok. Ça y est, c'est clair. Donc, acu txeddmeḍ, la profession? Non, magasinier. Xaṭi, mačči la profession. Magasinier. Ouais. Ah, ah. Acḥal qedd-ik, la taille, acḥal qedd-ik? J'ai 1 mètre 80. 84 kilos. Ah, c'est pas la peine le poids, nniɣ-d kan la 84 kilos. Tebɣiḍ yiwet di tmurt, d'accord. Donc, il n'est pas indiqué. Tzedɣeḍ akked imawlan-ik neɣ tzedɣeḍ weḥd-k? Sɛiɣ axxam iman-iw, sɛiɣ zedɣeɣ ɣer imawlan-iw, sɛiɣ mamṭu, sɛiɣ axxam. Axxam, lḥara deg imawlan-ik, l'étage neɣ amek? Non, xaṭi, c'est un villa, sɛiɣ l'appartement, l'appartement tigi la DL. Ah, ok, ça marche. Alors, kečč ixedmen neɣ tebɣiḍ ad texdem ula d nettat? Tura tili cwiya teɣra, quand même. Bon, ad naweḍ ar Ma txeddem neɣ tura ɣef lxedma. Fumeur, buveur. Tura ma txeddem neɣ txeddem ara. Kif kif. Les modérateurs qui m'ont. Awi d-yesɛan wi. Awi d-ibloki-t winna. Awi d-yesɛan. Alors, la fonctionnalité d'envoi de cadeaux est suspendue, est en live et restreint dans les recommandations et les résultats de recherche pendant 10 minutes pour le motif suivant. Contenu reproduit tel que des images préenregistrées ou copiées. Consulte les directives de motivation. Eh, معليش، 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 هكذا، c'est pas grave. نسالي مصطفى. مصطفى. Amina, ali ad txedmeḍ l'annonce neɣ ceyyeɛ-as i Lamia ar privé. Xdem l'annonce-inem di les commentaires. Nniɣ-ak, ɛeslama-k a Msṭa. Nniɣ-ak, am nekk, Amina, am nekk stylo. Labas a Msṭa, i keččini? Asyon bxir, wayeḍ yettbxir, wayeḍ yettwexxir. Wayeḍ fell-aɣ ara yettmesxir. Uma feqqur s wayba wa ixuṣ. Alors, Kenza, teḥwaǧeḍ, Italiano. Kenza, teḥwaǧeḍ l'aide sur les commentaires? Ça va normalement. Ẓriɣ wic il a été restreint le live. Je suis prêt. Je suis prêt. Ceggɛet win ar Mozambique. Ur fhimeɣ acu yeḍran. Yad nernu wagi nniḍen. Bon. Ur fhimeɣ ara, qu'est-ce qui s'est passé, le choc, i ken-yeffeɣ akk leɛqel. J'ai rien compris. Ẓriɣ kan belli TikTok yecka-d, yeqqar, il est restreint le live pendant 10 minutes. Image préenregistrée, ur fhimeɣ ara les images. J'espère, monsieur, c'est pas possible. Sur YouTube, tout marche bien, ɛla kulli ḥal. Balak c'est pour ça i d-ixdem restreint, dɣa. Imi d-nehḍer. TikTok-agi yewɛer. Alors, fumeur, buveur. Amek i ka, tiens, ça, je vais faire. Qbel yiwet lḥaǧa. Ah, je vais faire, tiens, ça, ad t-nessufeɣ, mbeɛd ad neqqim bien. D'accord. Alors. Ayen a Lili, c'est à cause de moi. Qu'est-ce que j'ai fait, moi? La cam, là, c'est pas la peine. Cɛel-iyi-d la cam, mais si, si. Nceggeɛ-ak l'invitation. D'accord. Je vais contester. Je donne un lien. Twalam-iyi-d? Oui. C'est bon, très bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah ibarek fell-ak. Ayen tura. Voilà, juste kan. Je conteste. Allez, j'ai contesté. Balak ad d-inin, ceggɛeɣ-asen la contestation. Alors, fume, ah, je laisse nexdem physique lɛali, hein. Mignon. Buveur, fumeur. Iruḥ. Xaṭi, iṣubb. Aya, waqila mi yexdem akken, mi yekkes la cam. Ali-d, ali-d, atay dagi, ali-d. Ceggɛeɣ-as l'invitation. Newɛer cwiya, c'est normal. Tiens, sauf. Truḥeḍ mazal nfukk ara. Ouais, c'est bon. Fumeur, buveur, sportif. Mačči sfaqeɣ ara TikTok-agi mliḥ. C'est pour ça, semḥ-iyi kan a weltma. Wallah, ma faqeɣ si TikTok-agi mliḥ. Maɛlic, maɛlic. Fumeur, sportif. Fumeur neɣ sportif, neɣ alcool, ccemma, ina. Anwa i txeddmeḍ akk seg wigi? Non, xḍiɣ akk i ccemma. Xaṭi, xḍiɣ akk i ccemma, ddexxan. L'alcool, des fois, une fois par hasard kan. Et le sport? Xedmeɣ cwiya, bien sûr. Aql-in, lḥemdullah, aql-in, je suis bien. Bonne santé, lḥemdullah. Aql-in, nɛam 84 kilos. C'est pas des questions pièges, c'est des questions claires. Ma txeddmeḍ sport neɣ xaṭi, tenniḍ-iyi-d occasionnel. Xeddmeɣ. Bien sûr, je suis quelqu'un sportif, yerna. Musulman pratiquant, non? Ah, bien sûr, aql-aɣ musulman. Tettuẓumeḍ, tettẓallaḍ, neɣ Remḍan kan, neɣ ulac akk? Ḥaca kan deg wul-ik. Ttuẓumeɣ, mi ttẓallaɣ ara. Ok, modéré. Ad taẓallit ur ttẓallaɣ ara, mi ttuẓumeɣ. D aqbayli. Bon, tura nfukk akked kan, nuɣal ɣer la femme i tettnaziḍ. Donc, ad s-nexdem consentement, live, ok, caméra, ok. Pam, pam, pam. Alors, tu cherches une femme, ad tili teɣra cwiya bac. Ad tineslemt, ad tili pratiquante, neɣ? Non, normalit kan. Am kečč. Normal kan, i tuqeɛ ara. Annect-nni akk, c'est pas mon problème. Acḥal l'âge i tebɣiḍ? Wallah, am d-iniɣ, cuf, 34, ki 36 déjà, 34 ama d 40, pas plus. Acḥal keččini leɛmer-ik? 36. 36, maɛlic, yiwet akka meqqret akka cwiya tugar 3 snin, 4 snin, normal. 30, ad d-nini 32, ama d 40, ma tebɣiḍ. Neɣ tebɣiḍ 34. Parce que, cuf, parce que timecṭaḥ-agi yuɛer bac ad temsefhameḍ yid-s. Yiwet akka plus âgée, balak ad temsefhameḍ yid-s. Yella wakka Lamia neɣ? Ah, ça dépend. Llan ḥemmlen tipapiccin, llan ḥemmlen. Ah, wa nekki, tipapiccin akk, c'est pas la peine. Algérie, donc di tmurt, Ḥiǧabiste, c'est pas important keččini tesɛiḍ lḥiǧab. Ur tqebbleḍ ara yiwet divorcée. Même si tesɛiḍ dderya, même si d les papiers kan. Mačči dagi lmektub. Ah, donc ad tqebleḍ. Sans enfant, je préfère sans enfant. Akka. Ouais. Ça marche. On match. On match a Kenza. Ma d tiḍ akked Feryal, ad waliɣ le profil-ines Feryal-agi. Ah, mazal ur tt-kkiseɣ ara tagi. Non, ilaq ad tt-kkseɣ tagi, non. Ulac. Donc, pour l'instant, ulac, ma aql-ak tkecmeḍ-d ar tmacint-agi, mi d-uli yiwet qui correspond, ad k-nceggɛeɣ, ad k-nsiwleɣ. Gar ad k-nceggɛeɣ akked ad k-nsiwleɣ. Ad k-nsiwleɣ. D'accord, a Yasin? D'accord, a Lamia. Tanemmirt-ik a gma, merci pour ta confiance. Ɛass-d kan. Merci, c'est très gentil, a Lamia. Twalaḍ kan message, Lamia, plaisir. Ceggeɛ-d message, chemin. D'accord, a madame. Ṣaḥit, a madame. Tanemmirt-ik, ṣaḥit. Au revoir. Ok. Anida-t? Iruḥ. Iruḥ Osvaldo. Osvaldo, ufiɣ-d tameṭṭut tuɣal-d. Osvaldo, viens, je t'attends. Come here. Vous auriez pas dû t-id-sali. Sali-t-id. Ad stand by tagi. TikTok n'accepte pas. Eh, Dda Mṣṭafa. Azul. Amek tettiliḍ? Nniɣ-as aql-aɣ yiwen bxir, wayeḍ yettbexxir, wayeḍ yettwexxir, wayeḍ fell-aɣ. Alors, tiqcicin, tzemremt ad iyi-tceggɛemt. Akken zaxemt kan la musique, ad tɛeddi 10 minutes de restriction-agi. Tapotit, partajit. Tapotit widak i yellan. Fik Mṣṭafa. Yemma. Osvaldo. أهلا Osvaldo، واش راك خويا؟ لاباس، وانت واش راك؟ واش Osvaldo، مازالك راك تحوس تزوج ولا خلاص؟ مازال. مازالك؟ مازال. Recherche intensive راك. وراح نمشي recherche، خاطيني أنا. ما نقدرش recherche. ما ديرش la recherche. ما نقدرش recherche، ياك على بالك enseignant، ما نقدر ندير والو. هيا. نحكي مع في الطرق، نحكي مع نساء في الطرق. مصلحة. في تيك توك تحكي مع نساء ولا والو؟ مسكين ما عندوش. Non. ماشي الوقت، je peux pas، je peux pas، un enseignant لازم تمد l'image مليحة هذيك تاع l'enseignant. Donner l'image، ما تقدرش تراقب ولا تدير واحدة تحكي. معانا راك حاضر بقوة، الله يبارك. والله le live، le seul live، le seul live اللي ندخل ونطلع فيه ونحكي فيه و je partage tout هو تاع لميا. Le seul. هيا، والله راك تحلف. والله le seul اللي نحكي فيه اسمه spontané، نحكي فيه عادي spontané هكذا. وتجي وتحل la cam وكلش à l'aise. راك à l'aise معانا ياك؟ ما خصك والو عندنا، لا لا. ولا واش خصني ثاني؟ On est une famille quand même. Alors، كيفاه نديرو دوك؟ يا مصطفى. هاي، مصطفى واش راح يقول لنا، إلا صح ولا ماشي صح؟ Non, je n'arrive pas, j'ai pas la main. واش؟ Smuɣel-itt-id. Mais on voit pas ta cam. Voilà. واش tu as pris ça, واش tu as pas pris ça يا مصطفى؟ استفاد من دينا نيطون. هاد دوا ثاونني، هاد خما ثاونني، هاد، هاي، هاي. ساقي كاع وتدير. C'est bon. ايهو. شي كاش كي جاي باكش مع la cam. زعما كي كشن la cam. شنو la cam كيني؟ ايوا. كي كشن la cam. ايهو. بصح كس الناس تو. كشنك la cam. شنو؟ C'est bizarre. هكذا كيني. Ouais. اش دوالي؟ ما مش. افغ دوغال. افغ غلط. بالك il est sur un autre live en même temps. C'est pour ça elle est indisponible, la cam ines. Sinon, atan Mustapha deux, nwali ma yeḥfeḍ. Attends, je vais essayer moi. Ma tebɣiḍ ad tbaneḍ, il faut faire attention. Merci, Moh. Axir fell-awen, yuli wass. Salut, Mus. Ça va? Ddeqs, lḥemdullah, i kunwi? Aql-aɣ labas. Labas ya lbesbas. Attan tuɣal-as-d la cam i Msṭa, normalement. Attan tuɣal-as-d la cam. Aha, Malik, atan. Amek a Msṭa? Sɣur-k. Msṭa, ma akken aql-ik en pause. Ruḥ kan uɣal-d mačči en pause. Aql-ik en pause. Nekkini? Msṭafa Ddu. Akka tesɛiḍ la cam. Mačči d tagi, Msṭa, mačči d tagi. Ah, mačči d tagi, ah. Attends, t'inquiète, vas-y, regarde-moi. C'est ça qui est. Non. Ḥetta tɛawed tceggeɛ-ak-tt-id, Kenza. Azul fell-awen. Ɛeslama. Tɛawed tceggeɛ-ak-tt-id. Ah, mačči d tagi, a Msṭa. Maɛlic. Ay, win ak-yinin, lḥemdullah, ulac i tceggeɛ. Heureusement, ur tceggeɛ ara kra n secret international. Tili terwi. Ara kem-id-iferc irkelli. Aḥeqq Rebbi. Heureusement. Ah, Rebbi. Atan iruḥ. Heureusement, nekkini, yeɛni, ma mačči d ceggeɛ, ttekleɣ f yiman-iw, ɛla kulli ḥal, mais quand même. Ça va, Kenza? Momo. Oswald yeṭṭef aɛebbuḍ-is akkagi. Yugad, yugad ad iddu. Acu yeḍran? Mustafa. Acu xedmeɣ? Ulac. A gma. Ha. Bu leḥnak. Ha. Ɛeslama a m leḥnak. Ata mbeɛd kenwi ḍewret iportable-nwen ad tt-tesmeɣrem. Ḍewret tilifun. Voilà. Smeɣr-iyi-d. Tesmeɣreḍ-k-id. Kid, aha. Rebbi ixuṣṣ temɣer, ad as-d-ternu temɣer. Atan yeffer daɣen. Akken sxemmaɣ yeffer. Atan da, atan da, usawen, ata. Ffeɣ aqerruy-ik, ffeɣ aqerruy-ik, bɣiɣ ad k-nwali. Ah, bda yehder, ḥaǧa kan ur nsell ara, semḥut-aɣ kan. Mačči nsemɛu bien. Qerreb tilifun bac nsemɛu Osvaldo. قلت لك البارح طلعت معاها وجي درت l'annonce تاعي وعادي، قال لي طلع. خاوي. عادي، ما فيها والو. عادي، في ال live تاعك لا، انا في ال live تاعها. إيه، ماشي عندك صافي 2 minutes. Ah, tiens, ça me pose un problème. أنا اللي ماشي مليحة دوكا. Donc كنت، يا خويا، عبالك، عبالك باش، لو كان ما تفهمش. خلاص، c'est dénoncé، مصطفى، دايما. هذا. Osvaldo ماشي عادي، اسمح لي بصح، Osvaldo قارناك يكره حضرة غير يقولوا منا. هذه هي نتايا. نتايا دوك عندك 2 minutes من اللي قلت أنا jamais خاطيني les lives وكذا، وأنا sérieuse، وأنا sérieux، pardon، وأنا شو ال live يكون فيه spontané، يكون فيه spontané معاك، يكون فيه spontané. فهمتني معاك، milieu وأنا كنت sérieux. بصح في ال live الأخرين، non، في ال live الأخرين نكون sérieux. ما نحكيش، ما نقصرش معاك. C'était quoi la règle اللي قلناها؟ بريزونطاو لكم ولا عند هادي الشاوية ولا ما باليش شكون هادي؟ بريزونطاو لك ولا لا لا؟ بريزونطاو لي زوج. Consul, bonjour. إيه، bien, la belle vie، روح. خلاص، خليك معاهم وأنا نحيك من هنايا وخلاص. ربي يعاونك خويا أوزفالدو. ما بيناتناش، بيناتنا غير الخير. هذا ما إلا. بريزونطاو لك زوج la belle vie. شفت هنا ما بريزونتينا لك والو، zéro. هما خير منا. ما فهمتينيش، ما فهمتينيش. أنا كي طلعت معاها في live البارح، طلعت معاها شغل normal، شغل sérieux. ما طلعتش معاها نضحك معاها ونتقصر معاها ب la façon اللي نحكي بها معاكم نتوما هنا. إيه، pour récolter، إيه. إيه، باش يجي يبريزونتيو لك. أوزفالدو. À chaque fois ندخل عندك، à chaque fois ندخل عندك، نقول لك: واش أنا مازال، مازال، مازال. إيه، مازال خويا. أنا قلت لك يا أخي، لقاو لك تماك، نقول لك زوج، عطاو لك زوج، ماشي وحدة. حنا نعطوا لك وحدة وماشي بالخف. تروح عندهم يعطوا لك الزوج sur place. أصلًا حكيت معاها، بالجملة. Ça marche pas. أصلًا حكيت معاها، ما كاش منها. وعلاش ça marche pas؟ وحدة عندها ربع ولاد ووحدة تسكن بعيدة من الغرب. شفت؟ كيفاه؟ كيفاه دير دوكا؟ تعاود تولي باش يزيدوا لك زوج واحد اخرين؟ كيفاه دير؟ بالزوج. انا غادي الحلاوية. عاود، عاود جرب حظك. زيد زوج واحد اخرين وزوج الصباح وزوج العشية. فاهميني، باك وين نروح نعاود نشوف زوج، فاهمين. واللي بريزونتاو لك زوج البارح، عاود واللي عندهم يزيدوا لك زوج واحد اخرين. وتطلع الصباح، تطلع الصباح الزوج، وتزيد تطلع العشية زوج واحد اخرين. Voilà. انا live نطلع فيه، ندير فيه. ودير دار وتسميها حريم السلطان. الله أكبر. انا live، كي live كي نطلع فيه، live كي نطلع فيه، ندير فيه annonce. من بعد خلاص انا ما نعاودش نطلع. مالك اخي خمم تقلاله يا كاع. Anwa t-iṣubben Osvaldo? Ǧǧet ad yehḍer. Mačči nekkini. Non, c'est pas moi. Malik. Ad tafeḍ si zɛaf, ad tafeḍ izɛaf mi nhedder akka. Acu d Malik, acu? Ṣṣut, ṣṣut, ẓer ɣur-k neɣ Osvaldo. Atan iṣubb, iṣubb, truḥ, iruḥ leṣṣut. Eh, ruḥ. Malik, Malik. Ayu, neɣ a Malik. Kečč ay aksum-ik. Semmeḥ-iyi a Sidi. Semmeḥ-iyi. Kečč ay aksum-ik. Ruǧa ḥda wa madam ad ruḥ ad tt-yaker. Azul fell-awen. Ur d-tban ara madam-agi, ur d-tban ara, ur ara. Am nekkini ttbaneɣ. Acḥal i ttnadiɣ, a Malik, i d-tufiḍ ara? Nekkini ara ttbaneɣ. Yufa-t. Yufa-t. Yufa-t, iruḥ yeǧǧa-yi acḥal ayagi. Ah, d'accord. Acu wa. Ad iruḥ umuni. Ad iruḥ. Yusa-d kan ad d-issefqed ihi. Ah, yusa-d kan ad nẓer, ad s-nerr tajmilt. Il aurait pu assumer. Ana ɛǧebni ki ɛǧebni lḥal mi d-yebda d-iqqar, wallah. Ana uqbel ad s-nexdem la photo. Wallah, Lamia, wallah, ma kan walu. Azul a Mustafa. Ɣir ɛendek u kan ɣir ɛendek. Mustafa, kya wara? Mais ɣas wagi, a sidi, ad tamneḍ ṣṣeḥ. A ccaf, aql-ik ad teṭṭenṭuneḍ. Aql-ik am ufrux i tefsut. Lamia, am teqqar ur thim ara Malik, ah. Ceggeɛ-iyi-d message, am teqqar ur thim ara Malik. Anta i d-iceggɛen message? Ẓriɣ anta. Madame-is. Kenza, je me casse pas la tête, mais je dis, yeɛǧeb-iyi lḥal, bac lɛibad ad walin belli les gens, ils sont effrontés. Les gens, ad iruḥ ad yeskiddeb akka zdat-k, u terna sur internet, internet c'est public, ruḥ xdem-it privé, au moins ur k-nẓer ara. Ad iruḥ ar dagi, ad k-yini, wellah akka, wellah akka, d tamneḍ ṣṣeḥ. Yuker ḥeḍra, yeggul umna. Exactement. D ayen ẓrat wali, qqaren-as hidrifeḍ. Wallah kkset leɛqel, kkset-as cckel. Di ddiq tagmat-nnek berda. Aẓbaṭ d lɛib ad t-nennuḍ. Teǧhed la brigade Crif-agi, a Mustafa. La brigade Crif. A Mustafa, ẓiḍ ad k-d-iniɣ. Wagi FBI. Ẓiḍ ad k-d-iniɣ, xdem-d la photo-nni tamezwarut i txedmeḍ akken, tecciḍ message teqcict-nni usawal. Ẓer ma d taqcict neɣ d aqcic, d'ailleurs. Wallah. Ur d-iban ara, ouais. Lamia, ruḥ. Ad d-ixdem la photo-nni. Am txedmeḍ la photo-nni, le message amezwaru. Ay s nnhar. Lha. Acu-t message-nni, ṣelṣ-iyi-d. On va le partager. Yettban de toute façon, win i t-id-yuran. Tamezwarut, ṣafi, taki. Daki. Ad d-yella le message amezwaru, amezwaru. Ouais. Ok. Eh, flou. On voit rien. C'est un message codé, ouais, FBI. Ɣer-it-id a Lamia. C'est un message codé, bonjour, chère Lamia. J'espère que tu vas bien. Aujourd'hui, c'est moi le FBI. Voilà. Un message. Voilà. Tout le monde s'y met. Tellement sṭuṭḥat-id bac ad tezgi. Sṭuṭḥat-id, ṣafi, ma tikart yakni, c'est moi le FBI, ass-agi tceggeɛ-iyi-d la photo-k, qqar-t. Tiqcicin, ceggɛemt-iyi-d. Win i d-yulin yeskaddeb ad t-id-nḥerq dagi direct. Ad nečč kan lɛibad lɛali dagi. Ad uɣaleɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeṭṭef. Dda Mustafa. Akka Mustafa. Kini. Mustafa. Ad texsi-neɣ leɣna akken. Texsi-neɣ nehder cwiṭ Mustafa, acḥal i t-neẓri ara. Mustafa yewɛa-yaɣ. A Mustafa. Kamal. Ufan-ak tameṭṭut neɣ mazal? Ah, ḥurat lɛin, ḥurat akken ttilin di lqaɛ n lebḥer, isem-is akken? La sirène. La sirène. Isem-is akken tin akken ttilin di lebḥer, tameṭṭut-nni di lebḥer. La sirène. Ah, voilà, tinna. Tinna, tinna lǧennet, ḥura lɛin, mazal ur tt-id-tufiḍ ara, tinna, ttnadiɣ. Mazal ur plonjiɣ ara ihi a Msṭa. Tesliḍ-d a Lamia. Selleɣ. Normal, ma nufa-d, muc aql-aɣ nettferriǧ l'épisode-agi, lḥalaqat-agi n live n Lamia. Aya, good live, après, inchallah, Msṭa. L'équipe, après. Saḥit a Malik. Malik. Ḥadret iman-nwen. Également. Ya, ad d-ifk Rebbi ayen nebɣa. Laqt tamam, tferrjeɣ taɣennit akken ad ruḥeɣ. Lamia, wet akken a Lamia, akken. Alors, alors, tagi tenna-yi-d isem-is bizarre. Est-ce que tessnem isem-agi? Betitra. Betitra. Qui dit ça? Inchallah, good live. Ttḥadar iman. Salut. Saḥit a Malik. Saḥit a Malik. Taputi, taputi. Uɣaleɣ-d. Malik. Nesɛa la croustine Osvaldo, nesɛedda-tt-id dɣa dayen ad nuɣal ar zzwaǧ. Alors, wallah, isem-agi, j'ai jamais entendu isem-agi. Isem-agi dɣa ṣṣeḥ d isem-is wagi. Betitra. Betitra. Walaɣ-tt-id zgedina dagi di live. Msṭafa, cwiya kan amikru-inek. Alors, ẓriɣ isem-agi, jamais entendu, ẓriɣ kan ad ṣṣeḥ dɣa d isem-is. Premier, deuxième arrondissement. Leḥla dagi. Alors, wigi i d-yettceggiɛen di le privé. Bon, irgazen, je préfère ad d-alim, ad ken-rnuɣ kan ma yella. Ma yella sɛiɣ lweqt. Sinon, tiqcicin, tiqcicin di le privé qui sont prioritaires, hein. Bon, après, llan kra. Bon, je peux faire des exceptions pour quelques profils très recherchés. Ma yella llan aṭas am keččini, ma ur d-tuliḍ ara, peu de chance ad k-xedmeɣ l'affiche. Mais ma yella profil, yeɛni, akkagi recherché, zemreɣ éventuellement ad k-ǧǧeɣ des audios. Ad nehder s des audios. Bonjour. Azul. Anwa i d-yuyin? Acu kan dqiqa ad waliɣ tagi isem-is, parce que tceggeɛ-d l'audio, neɣ tceggeɛ-d l'audio, ad waliɣ isem-ines. Isem-agi-ines cwiṭ kan, ur fhimeɣ ara. Betitra. Betitra. Tesliḍ déjà isem-agi? Non, jamais. La première fois. Betitra i teqqar d isem n jida. Ah ouais. Bon, c'est jida ya sidi. Kan ceggeɛ la carte d'identité ma tebɣiḍ. D taqbaylit, Bgayet. Non, mais c'est Racine. Isem-agi mačči d aqbayli. Neɣ d aqbayli ur t-nessin ara. Apparemment. Cekk la voix-inem, teẓriḍ? Ay, la voix-inem, tceggeɛḍ-iyi déjà message. Ay, ur s-sliɣ ara. Qqim ad tselleḍ. Yessawel-iyi-d ṣṣbeḥ-agi Rabaḥ. Matchiɣ-kem akked Rabaḥ. Juste ad uɣaleɣ ɣer le profil-ines. Ẓam d-iniɣ, ad ceggɛeɣ numéro-inem, am nessiwel. Sérieux, Rabaḥ. Ah, je d-as-iniɣ kan belli kemm acḥal ɛemṛ-im. Alors, amek i msemma akken di tmacint-agi-inu? Alors, kemmini, tu as 30, 39 i d-tenniḍ. Sérieux déjà? Amek? Est-ce que c'est sérieux? Bɣan ad zewǧen neɣ bɣan ad sɛeddin kan lweqt? Wellah, bɣan ad zewǧen, am d-iniɣ la vérité. Aṭas i d-yennan teqcicin, tiqcicin i yettaggaden. Tiqcicin i teqqar yebɣa ad yezweǧ, yebɣa ad yezweǧ, nekkini mazal ur sɛiɣ ara lṭa ad xemmeɣ. Aṭas i d-yettceggiɛen, aṭas i d-yettceggiɛen les messages. Qqarent-iyi-d tiqcicin ad tendem. Tiqcicin i inedmen kter n warrac. Les profils, c'est là où il match. Et en principe, irgazen-agi, ils sont en Algérie, en Europe, non? Xelḍen, xelḍen. Est-ce que tu connais des gens d'Allemagne? Llan, oui, llan. Llan, on est intéressé, on est aql-aɣ nbur. Ah, je dis, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Tbureḍ akk. Betitra. Beti, isem l'affiche, Betitra. Betitra, aql-ikem dagi, walaɣ-kem-in. Betitra, deg leɛnaya-m txeddmeḍ. Parce que nniɣ-as nekkini aql-i ur txeddmeḍ ara, les photos-nni tceggɛeḍ tbaneḍ ccɣel akken n wexxam kan. Mais mi m-d-sliɣ ad theddreḍ, cbi-d Rebbi txeddmeḍ. Tu theddreḍ bien et tout. Ah, pourquoi les gens sont à la maison? Voilà, neččur d les préjugés. Non, il faut pas trop juger comme ça. Il faut pas juger comme ça. Neččur d les préjugés, nekkni ihi. Eh, non, il y a des femmes cultivées, même si ur xeddment ara, di berra. Eh, lɛibad, moi, nekkini, ma mère, elle a pas été à l'école, mais c'est, je crois, quand elle truḥ à l'école, elle va être présidente. Allah ibarek. Tfehhem, elle cherche à comprendre, elle a jamais été à l'école, elle parle un peu anglais, elle parle très bien français, donc ça veut rien dire. Regardez la photo, là. Ay, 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 kecmen-d, kecmen-d kra les profils, akk txedmeɣ les profils tiqcicin akk, tidak i mazal ur matchi ara s la base. Azul fell-awen. Azul, azul a Sofiane. Ça va, ça va. Ça va. Alors, Betty, on passe au guest. Voilà, les guests, oui. Enregistrer Betty Tratsinge, de toute façon, je suis garas. Alors, les guests, anwa i d amezwaru, c'est Doudine. Doudine. Doudine, sɛiɣ déjà l'affiche Doudine. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Ça va? Ça va, keččini? Ça va, ça roule. Tesɛiḍ déjà l'affiche, non? Ah, sɛiɣ, sɛiɣ, atan ulac. Isem-ik? Nom complet, neɣ? Xaṭi, le prénom kan, mačči ad ldiɣ l'affiche-inek, ad waliɣ. Nourdine. Ah oui, 39 ans en Bretagne, kečč. Xaṭi. Mačči d kečč wagi. Aql-i di tmurt. Ok, tesɛiḍ l'affiche dagi ɣur-neɣ neɣ ur tesɛiḍ ara? Ḥṣiɣ tesɛiḍ l'affiche, tenniḍ-d tebɣiḍ l'étranger keččini, neɣ ala? Dernièrement, cfiɣ ma yella tɛelmit-d l'affiche, neɣ ula tura kif ula tɛelmeḍ, kan dinna xlaṣ. Xaṭi, mais tebɣiḍ l'étranger, tebɣiḍ? Non, pas forcément. Si, mi d-tuɣ la dernière fois, tenniḍ-aɣ-d bɣiɣ l'étranger. Nexdem l'affiche. Parce que nettprésenti ara tiqcicin i warrac di tmurt. Ah bon? Non. Voilà. Non, non. Dommage. Salut Assirem. Tapotit, partagez le cœur du jour. Merci. Mačči d nekkni i yebɣin ad awen-d-yeprésentin, mais d tiḥdayin i d-yettalin, d tiqcicin i d-yettalin, ur d-yettdemandin ara wid yellan di tmurt. Mais elles ont raison, hein. Ah, d'accord. Eh, donc, a Doudine, la même chose que la dernière fois, thedreḍ s leɛqel, nekkni nprisi. Tanemmirt-ik a Doudine. Alors, Samia. Samia, Samia. La première fois d'aller dans Samia ɣur-neɣ. Wallah, la première fois. A Samia-inem. Temmut teḍsa, Samia, ass-agi ɣur-neɣ. Ttruɣ ihi déjà aql-i. Alors, Samia, ilaq ad tceggɛeḍ la photo. Ceggeɛ-iyi-d la photo. Je suis très belle. Azul fell-awen. Ceggeɛ-iyi-d la photo, am-d-iniɣ. Ur txeddem ara la cam, ceggeɛ-iyi-d kan la photo. Azul a Mohamed. Aǧu kem-sfehmeɣ, c'est, nekkini je cherche en Allemagne quelqu'un qui habite en Allemagne, hein, mačči même pas deg Fransa. Ṣber. Iruḥ. Le live-agi yesɛa les conditions. Ilaq nekk ad m-d-iposer les questions bac kan mačči win i d-yulin ad ɣ-d-yesṭerḍeq akk akka deg lḥayat-is. Nekk ad m-d-iposer les questions. Ad répondre les questions et les informations kan i neḥwaǧ. Tagi, c'est la première chose. Deuxième chose, ilaq ad kem-id-naf dans un autre live n zzwaǧ. Troisième chose, tiqcicin, ceggɛemt-iyi-d la photo. Ur d-nessali ara tiqcicin s les cams dagi. Anda am-tt-id-tceggeɛ? En privé. Ok. D ayen i yellan. Ok. Je dois l'envoyer tout de suite? Ma tebɣiḍ ad d-iniɣ ma tcebḥeḍ tout de suite, sinon nezmer ad nessali l'affiche. Ah, si, tout de suite, tout de suite, bac kan ad ruḥeɣ ad waliɣ le profil-inem. Ma nṣeḥ neɣ Ah, y a pas de photo. Catégorie Ferrari, 404 Bachi, Lamborghini. Non, le plus important, je suis de bonne famille. Eh, raǧu tura de bonne famille, wagi. Je vais t'envoyer ma photo, si tu veux. Déjà tṣubbeḍ la catégorie. Tu dis, non, je suis très belle, ça sera de bonne famille. Tsemma mačči très belle. Non, le plus important, je préfère, voilà, par exemple, argaz mmi-s n famille, voilà, il est très beau, il sert à rien, tu vois. Eh, tura winna ayen yekfan, ḥaǧa bayna. Eh, llant kra ttḥemdawent argaz, il est beau, mais xas mmi-s n leḥram. Merci Sonia. Ɛeslama Sonia, acḥal ay ur d-tbaneḍ ara. Alors, amek ara nexdem tura, amek? Donc, isem-im Samia. Ilaq ad yi-tceggɛeḍ un message. C'est la bulle-inu, elle est occupée pour l'instant. Je décide de libérer. Très bien, tceggɛeḍ-iyi-d, c'est super. Ah, kemmini am nekkini waqila. Makla, les crêpes. Là, Sonia, je suis de passage, je vais juste vous faire un coucou, bisous. Ah, merci Sonia Aziz. Merci. Alors, femme, c'est de l'Allemagne actuellement. Europe. Samia, dayen uɣal-d. Azul fell-awen. Balak ay tceggeɛ la photo. Ah, Sofiane, ɛeslama-k a Sofiane. J'arrive pas. Azul. Sofiane, Sofiane. Nekk i d-walaɣ kan ass-nni aya yettraǧu Sofiane. Mačči, isem-is tagi, j'arrive pas à retenir. Betty Train, isem-is. J'aurais pu la matcher akked-k. Wallah, j'aurais pu. Matcheɣ akked Rabeḥ. Ulac aɣ-d-yini Rabeḥ. Amek ihi, comment ça se passe, s'il vous plaît, parce que c'est la première fois que je rentre dans ce genre de... Ulac ce genre, on est unique. Ce genre de live. Eh, on est unique, mačči ce genre. Tu es rentré dans ce live. It is the live. Parce que faire de Leqbayel, parce que toujours je tombe sur les Arabes et tout, nekkini bɣiɣ ad aɣeɣ aqbayli, ana ǧahanina, ulac. Eh, ḥader ad kem-id-naf di les lives nniḍen. Am nekk, moi, je sais même pas comment utiliser TikTok. C'est pour ça que je fais que des plats. Quand je vais dans un restaurant, je... Yiwen, c'est Fransa, Je fais des plats. Non, je raconte, oui. Alors, llan ṣḥab, Ulac qeḍɛeɣ. Tura ma ulac, ulac, ad waliɣ. Mais ma yella mačči le même âge neɣ lḥaǧa, aql-akem tu es dans la base de données, mi d-yuli yiwen si Lalman, ad am-t-nceggeɛ direct. Mais ḥader ad kem-id-naf ad tmenṭareḍ di TikTok. Xaṭi ttmenṭareɣ, d'ailleurs, c'est un coup de chance, ufiɣ-kem-id. FBI partout. J'ai pas le temps, en général. T'as pas le temps. Xaṭi, non, je travaille beaucoup, la vérité. Kkes a Sufyan, ayen qeḍɛeḍ layas. Aql-aɣ nettraǧu, mazal ur d-yusi ara tura-nneɣ. Alors, jamais mariée, Samia? Non, je suis jamais mariée, non. Tenniḍ-iyi-d acḥal ɛemṛ-im? 36? Non, j'ai 35 ans. 35. Ok. Donc, tu n'as pas d'enfants, tu vas avoir des enfants. Teɣriḍ l'université? Ah oui, oui, bien sûr. Acḥal? Mais j'ai une licence en Allemagne. Bac plus. Marketing. Di l'Allemagne, acu txeddmeḍ? Je vends des grosses machines pour les bâtiments. Pour une grande société. Commercial. Ouais, je suis commercial, mais des grands trucs. Commercial. Ajoute bac plus, parce que ça a plusieurs options. Ça a bac plus, ça a bac plus, bac plus 5, les ingénieurs. Ça a bac plus de bac plus 5, 6, 7, 8. Non, le plus important, quelqu'un qui On parle de toi là maintenant. On parle de toi. On va, Ah, moi, j'ai bac plus arriver 3. On va arriver au chapitre anda nehḍer ɣef le profil recherché. Ah, d'accord, ok. Alors, ur neẓri ara est-ce que Ferrari neɣ mačči Ferrari, ad nexdem kan premium jamais marié. Tesɛiḍ les papiers, donc, di l'Allemagne. Acḥal Je suis née en Allemagne. Ah, native. Ok, ça marche. Acḥal la taille, lqedd-im? Ah, 1m67. 1m67, ok. Tu n'es pas mobile, ilaq ad yili dinna. Oui, hein, c'est vraiment, il n'y a rien, hein, en France, mais sinon, je préfère l'Allemagne. Non, ah, non, alors, région. De préférence. Non, mais tu es prête à déménager, neɣ xaṭi? C'est ça la question. Non, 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 non. Non, tu n'es pas mobile. Jamais quitté l'Allemagne. Imawlan-im, donc, atnan dinna? Oui. Yemma, atmaten-iw, baba yemmut. Ok. Yerḥem Rebbi. Tu veux quelqu'un 50-50, neɣ netta kullec, neɣ vous allez partager? On est dans une société moderne, on partage. Nous assumons ensemble, ok? Fumeur, buveur, sportif, cemma. Ẓriɣ cemma xaṭi, ça m'étonnerait. Tout ça, non. L'alcool, l'alcool. Occasionnel, oui, non. Bah, s'il boit avec modération, ça me dérange pas, mais s'il boit tous les jours, On parle de toi, on parle pas de lui encore. Ah, de moi, moi, je bois pas de... Non, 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 non. Non, du sport peut-être? Oui, bien sûr. Pas de cigarette non plus? Non, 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 non. Ok. Musulmane? Oui, moderne. Modérée. Tuẓumeḍ neɣ même pas, tuẓumeḍ ara? Bien sûr, tuẓumeɣ, ur ttẓallaɣ ara. Ttẓallaɣ ara, d'accord. Taqbaylit. Alors, tura aql-aɣ nfukk akked-m, on va passer à le profil recherché. Ah, je bois pas d'alcool, hein. Oui, oui, j'ai compris. Ah oui, parce que je croyais que tu me parlais du... Non, non, j'ai compris. Alors, tura nfukk akked-m, on va passer au profil recherché. D'accord? Donc, nekkni nesɛa un agent IA. On a développé un agent IA qui est disponible sur la plateforme Agina. D'accord. Que tu peux voir, il est en ligne en ce moment, il est en ligne, ma xedmeɣ la saisie sur la plateforme Agi, c'est ça que tu vas voir. Tu vas voir l'agent IA Agi qu'on a développé. C'est une espèce de base de données. D'accord, c'est bien. Donc, ad tkecmeḍ dans la base, donc on est en train de faire un profil, bac ad tkecmeḍ dans la base de données. Mais là, yella win d-yulin déjà, c'est l'Allemagne, ak-tmatchi tmacint-agi, qui correspond à ton âge, kemmini daɣen, la pratique, balak netta yettcummu, mačči yettcummu. Iḍelli kan i tt-id-nenna ccemma-agi. Non, qui correspond à la, isem-is, à mon profil. À ce que tu demandes, et kemmini, tu corresponds à ce que lui, il demande. À ce moment-là, je vous mets en contact par téléphone. Il faut le numéro de téléphone, je vais lui envoyer une scène, il va t'appeler par téléphone, c'est les réseaux sociaux. Ok. Vraiment? Tu as compris le process? Oui. C'est un process très... J'ai compris. Mais là, il ne respecte pas les règles, parce que on a les invitations TikTok et tout, ça veut dire qu'il ne le fait pas qu'avec une seule personne. Oui, c'est vrai, c'est qu'il a pas envie de... Donc, tu cherches win yeɣra bac plus, neɣ? Oui, oui. Bac plus? Ok. Pourquoi pas? Bac. Mačči pourquoi pas, ini-d le minimum que tu tolères. Le minimum, quelqu'un qui est cultivé, bac, oui. Bac minimum. Musulman. Oui, bien sûr. Pratique modéré, kemmini, ça te dérange pas, mais il est pas du tout pratiquant. Ur même pas. Non, mais ma yella ur yettẓummu ara, par exemple, kemmini tettẓummuḍ? Là, il faut qu'il fasse Ramadan, au minimum. Ad yexdem Ramadan, pratique modérée. Acḥal l'âge i tebɣiḍ? Là, jusqu'à 44, c'est bien. De 36 ihi jusqu'à 44. Ouais. Aseggas ad yaweḍ 45. Ad yili de préférence en Allemagne, akka. Oui, de préférence plus plus. Et de préférence. Tu acceptes un homme divorcé, neɣ veuf? Ah non, il y a trop de problèmes dans ce truc-là. Même s'il n'a pas d'enfant? Ouais, pourquoi pas, s'il est beau, il est grand, et il a un bon travail et tout. Alors, c'est bon. Donc, tu acceptes un homme divorcé, neɣ veuf, sans enfant. D'accord. Est-ce que tu acceptes sans papier? Ça y est, les papiers, en situation irrégulière. Ok. C'est pas grave, c'est même une famille, encore une fois, il n'y a pas de souci. Et si tmurt, ur tettawiḍ ara si tmurt? Non, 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 c'est pas possible. D'accord, ok. Bon, on match. On match, on match. Alors. Alors, pourquoi tu matches pas? Donc, Meqqran atan di Bruxelles, Toulouse, Dijon, Clermont-Ferrand. Ah, voilà, normalement, il est de l'Allemagne, non? Xaṭi. Nḥewwes Allemagne. Acimi ur tmatchiḍ ara akked win n Lalman? Ma yella ufiɣ-t-id. Stuttgart. Ah, mecṭuḥ wigi n Stuttgart. Ɛetman, 31 ans. Non. Mecṭuḥ. Mohamed, il est à Londres. Genève, New York. Genève? Oui, il est à Genève. Il a quel âge? Et Genève, yeɛǧeb-am, la Suisse. Je suis pas loin de la Suisse, en fait. Je suis pas loin. Je suis pas loin de la Belgique. 34. Non, je veux pas plus jeune, non. Voilà, mačči d yiwet. Ouais, yeɛni, kečč ma nwali, est-ce qu'il est pratiquant, est-ce qu'il est akka, est-ce qu'il est akka, mačči d yiwet. Ilaq aṭas les critères, ilaq ad matchin, mačči yiwen kan. J'ai un très bon ami à Annemasse. Il est où? 5 ans. Ah, iceggeɛ-it-id amesṭa. Iceggeɛ-it-id ar ɣur-i. Anda i d-iṣbeḥ akkagi Coventry, c'est où? Ttuɣ. Yenɣa tamurt wagi. Coventry, c'est où? C'est pas. Ah, am wadi f-mani-d. Ah, l'Angleterre. Wagi, l'Angleterre. Bruxelles, nesɛa kra des profils di Bruxelles. Bon, pour l'instant, ulac, je pense, ulac, nqeḍɛa layas dayen. Ulac, Stuttgart kan winna, yuli-d wayeḍ waqila ur t-naccepti ara parce que yesɛa Cordoue di l'Espagne, Zurich. Ah non, tagi d tameṭṭut. Ok, bon. Bah écoute, ulac pour l'instant. Tu vois, c'est dur, hein. Mais tu es dans le game. Aql-akem tkecmeḍ à la base. Mi d-yekcem yiwen kan, tu vas recevoir une notification, Lamia t'a envoyé un message, ldi-t. Ça veut dire ufiɣ-am-d argaz. D'accord, ok, je vais essayer de t'envoyer ma photo parce que j'ai pas réussi. Ah oui, c'est indispensable. Indispensable. Ma yella le jour anda k-matcha ad afeɣ ur d-tceggɛeḍ ara la photo, dayen ad ḥebseɣ. Non, je vais t'envoyer. Je vais te relancer, m-d-iniɣ mazal ur d-tceggɛeḍ ara la photo. Mi d-tceggɛeḍ la photo, mi d-ceggɛeɣ le match. Ok, ça marche. Merci. Merci pour ta confiance, Samia. Merci, inchallah, ad m-d-naf rapidement. Merci. Saḥit, merci. Sofiane, semḥ-aɣ, Sofiane. Azul a Lamia. Ça va? Labas? Labas, ya Rebbi. Amek a Sofiane? Ça va, ça va, tranquille. La première fois d'aller, neɣ tuliḍ déjà? La première fois, ouais. La première fois. Ça, twala les lives-agi-inem, mais la première fois d-uliɣ. Txedmeḍ lkuṛaǧ, tenniḍ-as ad aliɣ Lamia-agi. Ah, wala ass-agi nestufa, nnan-as ad d-nali. Aruḥ. Voilà. Tu es, tesliḍ-d akk les conditions, quiz, tu as tout entendu? Ẓriɣ ara. Bon, nekk di Tizi Uzzu ttiliɣ, di tmurt. Di tmurt i tettiliḍ. Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ a Fransa? Wallah, acu am d-iniɣ, ma tella di tmurt tella, ma tella di Fransa tella. Akken tella akken. Nekkni ur d-nettprésenti di Fransa, c'est sûr. Ma d Fransa tebɣiḍ, ulac dagi. Ma yella di tmurt i telliḍ, i d-nettprésenti tiqcicin di tmurt. Mačči d aɣbel. Ok. Parce que on part du principe, kečč ad yawin tameṭṭut-ik, mačči nettat ad k-yawin. Oui. Alors, ihi, twejdeḍ? Wejdeɣ, ih. Ilaq ad k-id-naf ad tettmenṭareḍ. Xaṭi, aql-i deg uxxam. Ouais. Di TikTok, di TikTok. Ah, TikTok. Dinna xdem ayen i k-yehwan. Di TikTok kan. Acu nniḍen? Ad txedmeḍ la cam-inek, twejdeḍ? Bien sûr, ih. Ok, bon. Tapotit, partagit, tapotit. C'est bon? Accepter, enregistrer. Voilà. Qqim-d tura, mačči. Tbeddel lqedd-ik. On sait jamais lmektub-ik, atan ad d-yettwali, ad k-id-iwali tkesleḍ akken, ad k-yini c'est bon, dayen, beɛna kullec. Ruḥ, akken i k-yehwa. Bon, essentiel, aql-ik txedmeḍ la cam, ad k-nekkes la cam. Tceggɛeḍ-iyi-d un message déjà, neɣ jamais? Ceggeɛ-iyi-d un message. Non, jamais. La bulle. Xemmeɣ-d une bulle dagi, ceggeɛ-iyi-d un message, deg leɛnaya-k. Voilà. Ah, terminé. Ruḥ, très bien, walaɣ-t. Ad tettaḍsaḍ a Mesṭa. Tferḥeḍ, yezha wul-ik. Yella win t-icedhan, dɣa imi akka d-yerra la caméra. Ata ḥanga yezha wul-iw, ma akka tserben akka lqahwa. Leɛmer watan ad k-qqareɣ ma ṣafa ccuq-iw. Lḥemdullah. La vie est belle. Acu ad nernu? Égal, exactement. Acḥal leɛmer-ik a Sufyan? 33 ans. 33 ans? Ouais. Tizi Ouzou. La ville? Tizi Ouzou. La ville n Tizi Ouzou? Aɛẓugen. Azazga? Tenna-yaɣ-d Samia n wansi-tt? Je suis vraiment posé la question. Jamais tzewǧeḍ a Sufyan? Ur d-nni ara n wansi-tt. Samia, ma dagi teqqimeḍ, ceggeɛ-iyi-d la photo, terniḍ-iyi-d, ini-yi-d n wansi-kem di tmurt. Azul fell-awen. Ini-d kan l'Allemagne perturbée, ṣaḥit. Alors, jamais tzewǧeḍ, tesɛiḍ dderya, tebɣiḍ dderya, teɣriḍ la fac neɣ walu? Ɣriɣ, mais abandonné. Ɣriɣ une année, après abandonné. Ok, donc zeɛma akken bac plus 1. Bac plus 1, bac plus. Voilà. Algérie. Acu txeddmeḍ ihi? D axeddam ar ddula. Acḥal lqedd-ik? 1m85. Tiqcicin, ceggɛemt-iyi-d les photos neɣ ma ulac xaṭi, ah. Tanarrac ad xedmen les cams. Donc, nutni ceggeɛ-iyi-d. Il faut savoir, la photo ur tettceggiɛ ara. Même si ma ččiɣ-kem, ur tettceggiɛ ara. C'est pour moi. Cekk ad ẓreɣ style, style. Alors, ilaq ad tt-id-tawiḍ, donc, Iɛeẓẓugen. Xaṭi, Tizi Uzzu. Ok. Tibǧawit. Xaṭi, Tizi Uzzu kan. Lila, a Lila. Ceggeɛ-iyi-d la photo. Ruḥemt ar le profil-inu, ad tafem la photo épinglée ɣ tusawen, efk-iyi-d akk les informations yellan sufella la photo-nni deg leɛnaya-m. Tzedɣeḍ akked yimawlan-ik neɣ tzedɣeḍ weḥd-k? D imawlan-iw, ah. Mais zemreɣ, ɛla kulli ḥal, zemreɣ iman-iw, voilà. Ma tt-id-tawiḍ s axxam, tt-id-tawiḍ s axxam lɛiyal, yak akka? Xaṭi, ma yella kra, ad tt-awiɣ weḥd-i. Alors, tebɣiḍ yiwet i ixeddmen, neɣ? Akka, acu am iniɣ, wellah, am d-iniɣ, ccɣel-agi, muhim ad tili yelli-s n tfamilt, tefhem d aya, tefhem ddunit d aya. Mais axeddim, c'est pas important pour toi. Ad txeddem telha, ur txeddem ara telha, mačči d aɣbel. Ok. Est-ce que fumeur, alcoolique, fumeur, buveur? Xaṭi walu, xaṭi walu. Sport? Nxeddem le sport, nettẓalla, alḥemdulillah. Ccemma? Xaṭi, ha. Alors, musulman, pratiquant. Tẓallaḍ, tuẓumeḍ, tout. Ouais. Taqbayli, tebɣiḍ une femme ad tili teɣra neɣ normalit kan? Kečč teqqareḍ normalit kan. Normal, ma teɣra telha, ma teɣra ara telha. Ok. Acḥal l'âge i tebɣiḍ? Dépasse pas 32 ans. 32, pas plus de 32, donc acḥal minimum? 22, 23. 23, ama d 32. Di Lezzayer, donc, ad tili pratiquante am keččini. Hijabiste? Normal, eh. Eh, neɣ c'est pas important. Eh, eh, eh. Eh, ilaq ad tili hijabiste. Ok. Ad tqebleḍ ara yiwet divorcée? Xaṭi, même si mačči hijabiste, normal, eh. Ah, ok. Donc, c'est pas important. Ad s-telseḍ lḥiǧab ma n-taweḍ? Xaṭi, akken tebɣa. En match. Bon, pour l'instant, ulac, ma yella kra i yellan, ad k-n-cekkreɣ, d'accord? Ok, a Lamia. Merci bien. Tanemmirt-ik, a Sofiane. Merci pour ta confiance, Sofiane. Ṣaḥḥit. Slama. Ad ṣubbeɣ ihi. Ok. Akken ṣubb. Ok. Éducateur sportif, a Sofiane 2. Éducateur sportif. Voilà. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ. Ma ččiɣ iḍelli Rabeḥ akked ma ččiɣ iḍelli Rabeḥ, mi Rabeḥ irépond-iyi-d, mi tura i d-mmektaɣ yiwen n critère i d-yenna Rabeḥ, yenna-ak bɣiɣ yiwet i ixeddmen. Nettat tagi ur txeddem ara. C'est un manque de disponibilité. Ad tt-id-matchiɣ akked Rabeḥ, ad tt-matchiɣ akked. Isem-is Betitra. Tessneḍ Betitra isem-agi? Ula asmi tesliḍ i yisem-agi neɣ jamais? Jamais. Isem-is Betitra nettat. Ad k-d-iniɣ ɣer profil-ines. Tapotez l'équipe, tapotez. Tapotez, partagez. Alors, Betitra, leɛmer-is 39, 38. Di Bgayet. Jamais mariée. Je t'écris un message. Ur sliɣ ara. Demande-as kra les informations, je dois acheter dqiqa kan. Bon. Txeddem ara. Elle travaille pas. Asɛidel, tessneḍ Asɛidel? Sufyan, aql-ak akked-k a Sufyan. Nɛam, ur ssineɣ ara akk Lǧaya. Ilaq ad tili si Tizi Uzzu keččini daɣen. Nɛam? Ilaq ad tili si Tizi Uzzu. Si Tizi Uzzu. Tebɣiḍ yiwet si Tizi Uzzu? Oui. Donc, xaṭi tabǧawit. Ah, si Tizi Uzzu. Et donc, tagi xaṭi. Ah, si Tizi Uzzu. Ruḥ ihi. Ihi. Ihi, ɛass. Bah, du coup, Betitra, tu matches pas. Et donc, a Sufyan, dayen. Tuɣal ɣer la liste d'attente. Acu kan akka, Sufyan, ad theddreḍ s leɛqel. Teṭṭseḍ ɛni? Ah, tura d-kecmeɣ si le sport, ɛyiɣ. Teɛyiḍ? Ah, ok. Si 8 i xedmeɣ le sport, armi d 12. Deux groupes i xedmeɣ. Ah. C'est pour ça i teɛyiḍ. Donc, dayen ad tɛasseḍ. Neɣ kečč i d-yennan zgel-ik si le profil. Anam? Kečč i d-yennan zgel-ik s le profil-inu? Ah, tura i d-kecmeɣ kan. Ah, donc mačči d keččini. Bon, ihi, ɛas mazal ur d-yekcim ara lmektub-ik ar ɣur-i. Amek i m-nniɣ, ur fhimeɣ ara amek i m-nniɣ. Tenniḍ-iyi-d kkes yiwen si Lezzayer. Oh, nekkini. Melmi? I d-tkecmeḍ? Tura i d-kecmeɣ kan. Lmuhim, kečč ccɣel tameṭṭut-nni n Lalman, nniɣ-as qqareɣ, ayen ur tettawi ara yiwen si Lezzayer. Ah, mi tura i fehmeɣ. Akken wass-nni kuma d-thedreḍ teqqareḍ kkes yiwen si Lezzayer. Neɣ s ur yebɣa ad tekkseḍ l'affiche, neɣ amek? Bon, ihi, Sufyan, ma ur d-yekcim ara lmektub-ik. Inchallah. Partagit, partagit dinna di tmurt, ayo. Wissen aṣḥab n tmurt, tiqcicin n tmurt, tebɣamt akk ad truḥemt ar dagi. Ma tettɛassamt ad truḥemt ar dagi, aṭas ad teqqimemt. Surtout tidak i yesɛan 38, 39, acu tettɛassaḍ ad tafeḍ Fransa? Iga atan di Fransa, aql-aɣ ur nufi ara les sans-papiers, s d-naf tulawin, s d-naf irgazen, kunemti ad ttraǧumt dinna. 20 ans, 25 ans, tigi akk sɛant, elles ont une chance, mecṭuḥit. Mais timeqqranin-agi, c'est rare, hein, c'est mačči kan rare, exceptionnellement rare. Ur d-nmuger ara yiwen yesɛa plus de 40 ans, yewwi-d yiwet 40 ans. Ulac. Même 36, 37, qlil am wa tt-id-yawin. Ḥaca ma vraiment lɛeqliya temsɛad, lɛeqliya très très bien. Donc, ki tigi akk i d-iqqaren bɣiɣ l'étranger, bɣiɣ l'étranger, aṭas ad tɛassemt, qqlen-akent-d. Ok. Alors, Wezna, xedmeɣ-am l'affiche iḍelli a Wezna. Ah. Ok, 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 ok. Tagina. Lila, ur m-xeddmeɣ ara l'affiche, ah. Nniɣ-am tceggɛeḍ la photo, ruḥ wali la photo-inu, xedmeɣ, épingleɣ la photo, les informations demandées. Di le profil-inu usawen, ruḥ ɣer akk les informations-nni. Tceggɛeḍ-iyi-d akk les informations i ilaqen. Merci a Sirem. Alors, Fatima. Alors, Fatima, depuis la dernière fois, je t'ai pas matché. Je vais voir. C'est qui? Physiquement. Ça m'aide les photos. Ah oui, d'accord. Ah, ok, ok. Je dois lire. Cḥal leɛmer-im a Faṭima, kan ad d-mmektiɣ kan. 44. Lɛali-kem. C'est bien. Ur yi-d-tenniḍ ara laṣel-im n wansi-kem a Faṭima. Tu Tizi Ouzou kan i yi-d-tenniḍ. Alors, Fatima, 44 ans, divorcée, ça a deux enfants, c'est un bac plus 5, profession. Acu txeddmeḍ la profession? Ah oui, pardon. Tenniḍ-iyi-d tirmitin. Tirmitin. C'était quoi le métier-inem? Tenniḍ-iyi-d acu le métier? Xedmeɣ le métier-inem. Je vais juste compléter, hein, sinon je pense pas, yani, on va réessayer, mais assistante administrative. Assistante administrative. La taille, tenniḍ-iyi-d la taille. Tenniḍ-iyi-d la taille aussi. 12 et 18 et 12 ans, eh. Tizi Ouzou, la ville. Ok. Faṭima. Ṣaḥit a Faṭima. 1m68, d'accord. Bon. Alors, 1m68, tu n'es pas mobile, i ɣ-d-tenniḍ. Assumons ensemble taxeddamt, sportive teqqareḍ. Pratiquante. Kemmini, tu es pratiquante. C'était ça le problème, hein, akked le match-nni mxedmeɣ akken. C'est la pratique religieuse. Donc, teḥwaǧeḍ yiwen yeɣra quand même. Pratiquant am kemmini, entre 44 et 52, i d-tenniḍ. Ur bɣin ara les enfants. Je veux quelqu'un qui ne veut pas d'enfants. Il est non-buveur et pratiquant. Mais est-ce que, d'ailleurs, pratiquant, est-ce que sans papier, xaṭi. Ilaq ad yesɛu les papiers de nez, je pense. Yeɛni la catégorie, l'âge-agi, ur ḥṣiɣ ara sɛan ara les papiers. Mais est-ce que tu veux avoir d'autres enfants, neɣ dayen? C'est bon. Deux grands, ça suffit. Ttuɣaḍ les couches. Meqqrit warraw-im. 44 ans. Ayen kan. Ayen, c'est bon, les enfants. Alors, je match. Je te rematch. Non, t'as pas matché. Alors, je match dans la de... Alors, je cherche, hein. Malik yebɣa les enfants, kemmini xaṭi. Yes. Désir d'enfant, non compatible. Hussein, mecṭuḥ fell-am. Massi. Âge demandé, non respecté en retour. 48. Religion recherchée incompatible. Ayɣer akka kan? Ah, wagi kkseɣ, ça. Acu mazal-it wagi dagi? Bɣiɣ ad kem-matchiɣ akked-s, mais le retour que j'ai eu la dernière fois était pas très rassurant. Dire la vérité. Manque de disponibilité urgaz-agi. Même si 48 ans. Yesɛa 25K. La musculation di internet wagi. Kamel, il est à Strasbourg, yebɛed fell-am. Karim, yebɣa les enfants, donc non, tu matches pas encore. Ulac. Ama aql-ikem dagi tettɛassaḍ. Mi d-yekcem lmektub-im, ad kem-nmatchi. Alors, yella wi d-yulin? Merci, Sabrina. Ma yella nekkini, ma yella Mustapha, c'est autre chose. Ride. Fa. Farid. Farid. Tizi, itri-agi, on va passer itri d'abord. Itri n ṣṣbeḥ. Ah, pardon. Itri n ṣṣbeḥ. Itri n ṣṣbeḥ, tesɛiḍ l'affiche, non? Itri n ṣṣbeḥ, azul, ça va? Sɛiɣ l'affiche. Ya. Ça va? Labas, ṣaḥa ɛidkum. Qqareɣ-awen-tt-id kan deg les messages. Ça va? Ça va, ça va. Ṣaḥa ɛidek. Bien mi d-tuliḍ, teksam leḥya dayen. Allah yesselmek. La, tekkes-iyi leḥya déjà. Tekksem-iyi leḥya. Aya, c'est bon. Donc, di Bgayet. C'est bien, mais tu es à l'aise yid-neɣ akk, lḥaǧa i ɣ-isferḥen. Alors, toc, toc, toc. Ur d-tenniḍ ara niveau d'études, kemmi tɣiḍ bac plus? Tɣiḍ bac plus, kemmini. Donc, est-ce que je vais remplir ta fiche? Ala, xaṭi. Xaṭi, bac kan. Non, même pas bac. La formation i txedmeḍ. Eh, voilà, c'est mieux. Très bien. Formation, oui, tout à fait. Fonctionnaire, jamais, jamais, jamais tzewǧeḍ, jamais mariée, kaka. Non, xaṭi. La taille, lqedd-im? Ay, a Mustapha akked Sabrina, 1m63. 1m63. Mustapha akked Sabrina ttemɛacaqen dagi di les commentaires. Ayo. Tadda argaz ula deg Ismaɛil deg commentaires. Ass-a di le privé. Amek? A Lamia, ur ssineɣ ara ad dduɣ s le plat. Ur tessineḍ ara ad tedduḍ s le plat? Ur ssineɣ ara ad dduɣ s le plat. Ah, lɛali-t tagi. Rjid, rjid. Ḥemdina. Wallah, j'avais une copine akkagi. Ceggeɛ-iyi-d message bac ad saliɣ le profil-inem d asawen. Azul a weltma, am tefka la sinon. Ḥbes, ḥbes, uj, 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 ḥbes, ḥbes. Ad d-awḍeɣ ɣer ɣur-k. Ma tesɛiḍ lweqt, ɛass-d. Sinon, cak xemma gma. S leɛqel kan. Dagi nekkni neẓẓay. Ṣebreɣ ciṭuḥ. Neẓẓay. Txedmeḍ-iyi-d un message? Bac ad kem-id-afeɣ, Itri, Itri, Itri. Ur d-qqareɣ ara isem-im, yeɛni. Ḥasiba, Ḥasiba. Ḥasiba, Lamia. Alors, c'est bon. Ufiɣ-kem-id, ufiɣ-kem-id. Alors, Ḥasiba, Ḥasiba. Tac. Bac kan ad waliɣ la photo-inem. Xemmeɣ akk annect-agi. Lha ciṭṭaḥ neɣ, lhiɣ ciṭṭaḥ neɣ am tciɛa tinna icemten. Ad d-iniɣ fort, fort. Lɛali-kem, bien sûr, Ḥasiba. Merci. Comptable. Di lbiru ayagi d-tceggɛeḍ la photo-agi. Dieu merci. Ah, di lbiru-agi, ouais. Aql-iyi d'ailleurs dinna, mazal ufiɣ ara. Ok, donc jamais mariée, tu n'as pas d'enfant, tu veux avoir des enfants? Non. Non, oui. 49. Iɛedda lweqt. L'horloge biologique, elle a tourné, tourné, tourné. Bon, vas-y. Non, ça m'intéresse pas. Ok. En Algérie, هذه. نعم، لميا؟ نعم، دايما. En Algérie؟ Argaz en Algérie. Ssneɣ ara. Balak c'est un problème de connexion. Ah, fait chier. Ça me dégoûte. Ṣubbet, acu mazal, mazal as-ternum ad yeqqim. Ṣubb ur d-yefhim ara, hedreɣ-as deux fois ur d-yerri ara, donc il est pas concentré akked-neɣ. Yeṭṭef kan amkan deg lgast pour rien. Alors, assumons ensemble, vu que txeddmeḍ, proche. Donc, ilaq ad yili dinna di Bgayet, neɣ tu es mobile? Ad s-nexdem pas indiqué pour l'instant. Txeddmeḍ le sport neɣ xaṭi? Occasionnellement, balak, j'imagine. Non fumeur, bien, non buveur. Religion, pratiquante. Non, mais je suis pratiquante. Oui, donc la pratiquante, neɣ ala? I d-tenniḍ a Ḥasiba, pratiquante? Non, mačči pratiquante, cfiɣ ara. Eh, pratiquante, enfin, mačči pratiquante à 100%, mais ttẓummuɣ, ttẓallaɣ. Eh, voilà, donc ttẓummuḍ, ttẓallaḍ, les deux. Ok. Voilà. Ur tettlusuḍ ara lḥiǧab, évidemment, d taqbaylit. Tu cherches un... Bla lḥiǧab, voilà, bla lḥiǧab. Argaz bac neɣ yeɣra ara? Neɣ bac plus? Ad yili pratiquant am kemmini? Entre 49 et 55 i d-tenniḍ. J'aimerais bien. Acu tu aimerais bien? Surtout, surtout Remḍan. Taẓallit, Remḍan. Ok. Ilaq ad yili yettẓummu. Ok, donc pratique modérée en minimum. Di Bgayet, tebɣiḍ yiwen ad yili dinna di Bgayet, c'est ça? Ilaq ad yili Abidjan, tebɣiḍ ara yiwen. Non, xaṭi. L'essentiel, un Kabyle. Un Kabyle, ad tqebḍeḍ yiwen di tmurt. Un Kabyle en Algérie. Je sais pas, mačči zeɛma di... Un Kabyle en Algérie, oui, je cherche pas à l'étranger, moi. Ok. Ad tqebḍeḍ yiwen divorcé? Neɣ veuf? Ad tqebḍeḍ yiwen divorcé? Oui, bien sûr, oui. Oui. Avec des enfants? Même avec deux enfants. Ok. Ça te dérange pas? Au contraire, ça m'arrange. Je match. Je rematch. Je croise les doigts. Ya zzher-iw anda tensiḍ, anda tensiḍ, di lexmis neɣ di lǧemɛa, neɣ di lǧemɛa. Tazwara-inu d tigujelt, d tigujelt, taggara-inu d tuǧǧla, tuǧǧla. Non, ulac. Ulac la catégorie-agi, l'âge-inem di tmurt ulac aṭas. Di Fransa i llan ddeqs, plus de 45, plus de 49. Dinna di tmurt mazal ur ufiɣ ara aṭas. Bon, Hassiba, on a mis à jour la fiche-inem. Merci beaucoup, mi d-tuliḍ, et merci pour ta confiance constante depuis aṭas ayagi. Merci à vous, Lamia. Merci, ma weltma, merci. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Merci pour les modérateurs éclairs. يعطيكم الصحة. Bonne continuation. Merci. Les modérateurs, tanemmirt. Un beau sourire. Y a pas de souci, on est là pour vous. Ṣaḥḥit, Allah yeḥrez Rebbi yak. Ṣaḥḥit. Muḥemmed, aql-i uɣaleɣ-d ɣur-k a Muḥemmed. Wa weltma, nekkini d aqbayli n Bumerdas, 45 sna, ur zwiǧeɣ ara. Ayɣer ur tezwiǧeḍ ara? Mektub, Allah ɣaleb. Tezwiǧeḍ ara, jamais tezwiǧeḍ. Wala jamais, lliɣ xeddmeɣ ɣef uxxam, Allah ɣaleb. Wa yessan ismaɛil. Zewǧeɣ akk yessetma akken i d-lhiɣ deg yiman-iw. Wala setta mi d-lhiɣ yid-sent, mi ttfukkaɣ akken i d-lhiɣ deg leɛmer-iw. Allah ɣaleb. Ih, tessneḍ live-agi neɣ ami d tura, ami d tikkelt-agi i t-id-twalaḍ? Ami d tikkelt-agi lliɣ ẓerreɣ-kem akka, bṣaḥ ur d-ttaliɣ ara. Ur d-ttaliḍ ara. Ih, teẓriḍ ihi nekkni s leɛqel-nneɣ ur d-nettali ara ad d-nini akk lḥayat-nneɣ. Ad d-taliḍ, ad nqeṣṣer, ad nexdem l'affiche. Aya ṣaḥ. S leɛqel kan. Alors, pam, pam, pam. Teẓriḍ belli ad txedmeḍ la cam a Muḥemmed? Mačči d amucqil. Ok, ad nezwir si la cam. Comme ça, c'est fait. Nceggeɛ-ak l'invitation. Allez, ad tettetteḍ. Acu ad tettetteḍ akka, d acu? Ah, ṭumaṭic, zzit uzemmur. D ayagi kan, kinu as kra n ccwa dinna. Aksum sɛiɣ ara lḥaǧa deg-s. Alors, sɛiɣ lḥaǧa végétarien keččini daɣen. Ruḥ sɛiɣ. Eh, végétarien. Ah, ssineɣ ara lefransi. Tettetteḍ ara aksum akk? Mačči des fois, ur sɛiɣ ara lḥaǧa deg-s, ččiɣ temẓi-inu, yeghem-iyi, ça y est, kerheɣ. Oh, et ça fait, ikerri n lɛid, am wi t-yeččan, mačči d kečč. Teččiḍ ara seg-s aṭas, ihi. Xaṭi, nekkini, aql-i zedɣeɣ ḥaliyen deg Bumerdas, bṣaḥ d axeddam dagi deg Wehran, ɣur-i taḥanut dagi deg Wehran. Asma ruḥeɣ ara deg lɛid-agi, wwin-iyi-d les contrôles, tawerqet ilaq ad xedmeɣ bessif fell-i. Amek ruḥen ar yessetma-k? Xaṭi, zewǧen, ça y est, sɛiɣ itmaten-iw meẓẓiyit fell-i. Zewǧent akk yessetma, ça y est. Ilaq ad sen-tawiḍ akk taɣruḍt, taɣruḍt. Lɛid. Awdi nezli ara, yemma attan weḥd-s d tamɣart deg uxxam, ur tezmir ara, tenna-k aɣet-iyi-d aksum u ça y est. Ur tezmir ara ad tt-netwayi weḥd-s. Ok, bon. Ad k-nebdu ihi l'affiche. Teẓriḍ l'affiche, aql-ak tettnadiḍ ad tkecmeḍ ar tmacint-agi-nneɣ. Ilaq ara k-id-naf di live nniḍen. Xaṭi, xaṭi. Ilaq ara k-id-naf di live nniḍen, d ayen i yellan, c'est tout. Ma nufa-k-id ad k-nekkes syagi. Ṣaḥa. Taqcict-nni daɣen ay d-nprésenti tesɛa les mêmes choses, ilaq ad tt-id-naf anda nniḍen, tagi d tamezwarut. Deuxième chose, ay d-nprésenti deux catégories n lɛibad. Soit nprésenti-tt déjà, ça a pas marché, mais nnan-aɣ-d d taqcict lɛali. Soit d yiwet, jamais nprésenti-tt, kečč ad ɣ-d-yinin ma yella tban-ak-d bien neɣ xaṭi. Nettat daɣen kif kif. Ok? Tfehmeḍ? Almuhim, nekkini ttḥewwiseɣ ara ɣef zzin, wala ttḥewwiseɣ kan yelli-s n famille bac ad thenniɣ yid-s u ça y est, ma xḍiɣ i lecɣal-agi n zzin. Alors, isem-ik Muḥemmed. Ceggeɛ-iyi-d message deg leɛnaya-k a Muḥemmed. Atan ad k-xedmeɣ une bulle dagi, wali-yi-d, ah. Tella la bulle. Une bulle, ceggeɛ-iyi-d un message, s'il te plaît. Très bien, c'est bon. Di Wehran akk ur d-tufiḍ ara tameṭṭut? Kinu ɣas di Wehran yeshel. Ha, d acu, lliɣ wliɣ-d ssmana-agi deg yiwet live, wefqeɣ yid-s, nettat d taqbaylit, tezdeɣ deg Alger, mi ceyyɛeɣ weltma ar ɣur-s, tebluka-tt. Uɣaleɣ ça y est, tigutaɣ akk. Anwa live? Ha? Anwa live? Win umi qqaren akken Walid. Walid. D Aɛraben, d Aɛraben, neɣ d Leqbayel? D Aɛraben, a weddi, ad ttmesxiren, nettat d taqbaylit, tuli-d yid-sen, tenna-yasen 43 ur zwiǧeɣ ara. Zeɛma mi hedreɣ yid-s, mwafqeɣ yid-s, nemsefham akk ccuruṭ, kulci, Allah irebbeḥ. Nniɣ-as azekka ad d-tas weltma ar ɣur-m. Aya mi truḥ weltma, tewwi argaz-is i warraw-is, tebluka-yi. Lɛali. Alors, acḥal i leɛmer-ik keččini? Ɣur-i 45. 1981 i luleɣ. Anda i tzedɣeḍ? Di Wehran? Xaṭi, Bumerdas, nekk d axeddam di Wehran kan. Bṣaḥ ma ad zewǧeɣ ad tezdeɣ yid-i dagi deg Wehran. Neɣ ma tella yiwet n Fransa ad yi-tessali, mreḥba, ad aliɣ. Apaspuṛ yewjed. Ur d-nesprésenti ara di Fransa dagi. On va pas te présenter la France. Mais ma yella tella yiwet tebɣa ad tessali yiwen sya. Ulac. Maɛlic, mačči d amuckil. Ma yella Fransa i tebɣiḍ, xas kan ur nettperdi ara lweqt-nneɣ. Xaṭi, nniɣ-am ma tella, zeɛma ma tella yiwet tebɣa ad tessali yiwen sya. Llant ikad iḥemmlen ad isilin, ḥemmlent ad zewǧent di Fransa. Ad tt-id-asili yiwen n l'Algérie. Nniɣ-ak xaṭi, ur d-nesprésenti. Tagi i d-iprésenti Kawali dagi, tenna-yak-d ar Fransa. Xaṭi, tenna-k da, tenna-k daki, tenna-k xeddmeɣ muwaḍafa neɣ d acu txeddem akka, tenna-k muwaḍafa. Di tmurt? Muwaḍafa di tmurt? Ih, di tmurt, deg Alger, deg Lqubba. Ok, nekkni ad d-nprésenti kan di tmurt, c'est sûr, ur d-nprésenti ara di Fransa. Ma yella kan di Fransa, ṣaḥ, mačči d amuckil. Ok. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Mačči ad d-présentiɣ tiqcicin, après ad sen-tiniḍ xaṭi, nekk bɣiɣ l'étranger. Après, txeẓẓer-iyi-d iḍ-a, mais finalement, je préfère l'étranger. Ṣaḥa. Ok. Ṣaḥ. Oran, ok. Jamais marié, yeqqar, yesɛa dderya, yebɣa dderya. Commerçant. Commerçant. Teɣriḍ à l'université neɣ xaṭi? Awa, xaṭi. Jamais tzewǧeḍ, yak i d-tenniḍ? Jamais. Acḥal lqedd-ik, lqedd-ik, la taille? Mètre u 77. Alors, ad tezdeɣ akked-k di Wehran neɣ ad tezdeɣ akked yemma-k? Hadi weḥd-i, yemma attan tettɛawaz zedɣeɣ yid-s. Ok. Ad txeddem neɣ n wexxam? Awa, n wexxam, parce que kina zedɣeɣ dagi deg Wehran, Wehran riɣ ḥaca n dépannage. Ad yas wass ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Bṣaḥ ad tezdeɣ weḥd-s, mačči deg yimawlan-iw. Mais est-ce que txeddem, tebɣiḍ yiwet i ixeddmen ad d-tas ar Wehran ad texdem? Awa xaṭi, yiwet txeddem ara. Txeddem ara. J'assume tout. Fumeur, buveur, tesseḍ, tkeyyfeḍ? Xaṭi, walu. Sport? Taɛekkazt. Acu n sport-agi taɛekkazt? Ma ssneɣ-t. Taɛekkazt tsemma deg ṣṣala, ttɛellimen s amessif. Aya, wi ifehmen d acu-t sport-agi, ad ɣ-d-yini. Ha twalaḍ lukan i yesɛaben akken aflam-nni Aqsim. Iqsimen, lfilm Iqsimen. Taɛekkazt-nni yakka. Atan بعد تماركيض مصارعة العصا. L'escrime. L'escrime. Ssyuf, akkagi. Akkagi. Aywa. L'escrime. D'accord. Sport, oui, donc l'escrime, c'est du sport. Tcemmeḍ? Ccemma? Awa xaṭi, ya Laṭif. Pratiquant? Acu pratiquant yak hada s teqbaylit, lefransis neɣ ala? Tẓallaḍ, tuẓumeḍ? Atina obligé, bessif fell-aneɣ. Ok. Aseṭṭa uzemmur. Alors, azul. Alors, tameṭṭut tenniḍ-iyi tebɣiḍ ara yiwet kagi, sophistiquée, tebɣiḍ yiwet simple i wexxam. Akka? Ih, tin ixedmen. Tin ixedmen axxam. Tin ixedmen axxam, ad teqqim deg uxxam. Acḥal n leɛmer i tebɣiḍ, l'âge? Lmuhim, seg 35 armi d 43. Donc, nenna-d di tmurt, Tizi Uzzu, Bgayet, neɣ i ilaq ad tili n Bumerdas? Xaṭi, lmuhim ad tili d taqbaylit, mačči d amuckel. Taqbaylit, ok. Ad tqebleḍ yiwet divorcée neɣ veuve? Xaṭi, ma yella divorcée, ur tesɛi ara dderya. Parce que dderya, argaz-is ay wala yesdiranji, zemreɣ ad yi-diranji. Ih. Xaṭi, llan lɛibad, llan lɛibad, malgré yekreh tameṭṭut-is, bṣeḥ ma tt-iwali akken tezweǧ, walaɣ-ten daki, ɣef ijat n dderya bac ad s-ixdem lmacakil, ay wala yettsebbib fell-as. Ih, d ṣṣeḥ, yella wayagi. Akka, dayen, c'est bon, akken matchi, ihi. Ad nmatchi Kenza. Ya ẓẓar-iw anda tensiḍ, anda tensiḍ, di lexmis neɣ di lǧemɛa, neɣ di lǧemɛa, tezwar-inu tigujelt. Alors, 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 wacu akka ur tmatchiḍ ara akked tayeḍ-nni? Bon, ad k-matcheɣ akked Betty Tra. Alors, Betty Tra, zemreɣ ad k-matcheɣ akked wagi, Bumerdas, atan di Wehran, neɣ ad k-matcheɣ akked Fawzi, 47 ans, Burǧ Buɛririǧ. Keččini 45, yak? Muḥemmed. Ah, keččini d mecṭuḥ. Bon, on va ad k-nmatchi keččini, mbeɛd. Ok. Bon. Ad k-matcheɣ akked Betty Tra. Tessawaleḍ Betty. Muḥemmed. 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 Azul a Momo, mačči kečč, tura Muḥemmed-agi n Wehran. A Muḥemmed. Ah, excuse-moi, j'ai mal entendu, ouais. Ay, maɛlic. Muḥemmed Lwehrani. Nniɣ-ak ad k-matcheɣ akked Betty. Betty Tra attan di Bgayet. Ah, lmuhim, d kemm i iwalan, lmuhim. Mačči d amuckil Bgayet, teqreb-iyi deg Bgayet. 39, akkagi, neɣ acḥal ɛemr-is? Betty Tra, 45. 38. 38 nettat. 38 sna di leɛmer-is. Wexxam. Tezweǧ neɣ? Jamais tezweǧ. Ah, mada biya. Jamais tezweǧ, wexxam, d tagujilt, tesɛa ala baba-s akked, ẓer, tesɛa ala imawlan-is, mi d tagujilt i d-tenna. Tura amek ara k-nexdem, ad k-nceggeɛ numéro de téléphone. Laɛi-yas. Ma temsefhamem, temsefhamem, sinon kul yiwen iruḥ deg ubrid-is. Nekkini pour le moment, wellah ma sɛiɣ ccuruṭ, ad teqqim deg uxxam, ayen i tt-ixuṣṣen, ad s-d-yaweḍ mi d aqemmuc-is, u ça y est. Ma Oui, oui, atan nniɣ-ak-d. Atan nniɣ-ak-d, 38 ans. Ẓer keččini. Amek physiquement, amek i tebɣiḍ tameṭṭut? Tili taille mannequin? 1m66. Xaṭi, ihemmi ara ṭṭul, wellah ma ihemmi-yi. Nekkini lmuhim tameṭṭut ay thenni deg leɛqel-iw u ça y est. 1m65. Ok, ya. Atan ceggɛeɣ-ak numéro de téléphone. Siwel-as, wali ma yella ad temsefhamem neɣ ur temsefhamem ara. Azul fell-awen. Ṣaḥa. Bon, netta ad aɣ-d-yini daɣen kečč ma d argaz lɛali neɣ xaṭi. Ad aɣ-d-yini. Mačči d amuckil. Tanemmirt-ik, atan ceggɛeɣ-ak numéro de téléphone. Ad k-rreɣ match dagi. Ṣaḥa. Salam ɛlikum. Muḥemmed akk Lamia. Azul a Kamal. Azul. Ça va? Ça va, lḥemdulillah. Mačči d ayen mazal. Yak a Lamia, yak teẓra belli d nekkini d kemm i s-d-ifkan numéro-inu. Mačči d ayen i d-imudden. Nettat i d-ifkan numéro, nettat i d-ifkan numéro. Ini-as kan, semmeḥ-iyi a Muḥemmed. Attan ay d-tsell, attan ay d-tsell a Muḥemmed, attan di live, ay d-tsell. A Muḥemmed, semmeḥ-iyi a gma, ma s-tessiwleḍ, ini-as nekkini d-yusan si live, si ṭṭerf n Lamia, ad tefhem directement, ad thedreḍ yid-s a gma, semmeḥ-iyi ɛla kulli ḥal. La, normal, normal, ma kac muckil. Amek a Lamia, ça va weltma, labas? Ça va, i kečč? Wellah, lḥemdulillah, ulac i d-tufiḍ neɣ ulac? Qrib, qrib i k-d-afeɣ i keččini, qrib. Ah, tagi qrib tewɛer, ttagadeɣ-kem a Lamia, ṣafi kan. Non, mais d-iniɣ qrib, ça veut dire je suis sur un coup. Je suis sur une affaire, mazal kan ur d-rriɣ la réponse. Ah, tagi les réponses, nɛar ttagadeɣ, tegzem ɛla-yas direct. Wac lakin ma ur d-ihḍer directement. Asma, xaṭer. Xaṭer, wallah, bdiɣ-k ssineɣ cwiya mieux, donc bdiɣ-k, yethenna wul-iw. Yethenna wul-iw lǧiha-k cwiya. Ça y est, Lamia, tṣubba. C'est bon, Muḥemmed, ruḥ ad tessiwleḍ, ruḥ ad tessiwleḍ di tilifun, ruḥ. Qasaman billah, Lamia, ay, ṣubbemt, mazal aɣ-d. Acu d Kamal? Acu d Kamal? Tella yiwet la règle ma d-terriḍ deg lgaz, tkupi la parole, deg leɛnaya-k, ǧǧa ad nehḍer. Donc, tura keččini a Kamal, atan iruḥ win akken ukud ad nhedder. Yella ɣ-d-ixeddem dɛawi lxir, tkupiḍ-as la parole, dɣa dayen, ur nesli ara akk, nniɣ-d ad wen-d-yefk Rebbi lxir, ulac. Allah. Dagi kan, qqim di lgaz, a Kamal, ma bɣa ad teqqimeḍ, ma tkupi la parole, deg leɛnaya-k. Atan buddeɣ-am tagi ad teččeḍ d tasemmaḍt, atan s les glaçons, atan, tagi. Ḥmileɣ ara. Ḥmileɣ ara, isem-is winna déjà ttuɣ, afeqqus. Ḥmileɣ ara afeqqus. Ih. Walaɣ-k tessewwayeḍ a xuya lgaṭu, akk tessewwayeḍ Lɛerbi. Wallah, d axeddim-iw akk winna, Lamia, mazal aql-in sɛiɣ les pièces montées xedmeɣ d tijdidin, mazal ad t-id-serseɣ, Rebbi, nekk cwiya akka ad t-id-serseɣ, neɣ acu? Aruḥ. Cwiya akka ad t-id-serseɣ. Momo. Mazal. Momo. Ça va ? Azul fell-awen, bonjour tout le monde. Ça va et vous ? Labas, lḥemdullah. C'est la première fois d-hedreɣ neɣ a Momo? Ouais, j'ai suivi ton live plusieurs fois et puis ça m'a plu, c'est sérieux, donc voilà, première fois que je monte chez vous. Non, c'est la deuxième fois parce que je suis monté ce matin en fait, après je suis descendu, j'avais un peu de travail, je suis descendu. Eh, donc ur texdimeḍ ara l'affiche. Non, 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 j'ai rien fait, ouais, l'affiche de police, pas encore. Mazal. Mazal, tu t'es pas lancé. Voilà. Ok. Sofiane, ɛeslama-k a Sofiane. A Kamal, tebdiḍ les vocaux, tebdiḍ les vocaux, a Kamal. Ḥbes. Azul, azul. Aql-ik walaɣ ad ten-id-testifeḍ. Walaɣ-k-in ad ten-id-testifeḍ. Kamal, ḥbes. Alors, teẓriḍ les règles d acu-tent a Muḥemmed? Muḥemmed isem-ik, yak, Momo? Ouais, ouais, ouais. Ok. A Muḥemmed, teẓriḍ les règles i yellan, ilaq ad k-id-naf dans un autre live, ilaq ad txedmeḍ la cam, ilaq ad tiliḍ sérieux. Eh ben, écoute, je monte dans un live ou deux. Voilà. Non, xdem les lives i k-yehwan. Ilaq ad txedmeḍ les lives de mariage. Ilaq ad k-id-naf ad txedmeḍ les annonces de mariage. Non, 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 non. Non, non, je fais pas d'annonce de mariage. Je monte dans deux lives. Par souci de garantir le sérieux-inek, daɣen la femme qu'on va te présenter, ur tt-id-nettaf ara tettmenṭar di les mariages ula d nettat, obligé. Ouais, ouais, c'est mieux, ouais. Donc, ma nufa-k-id dans un autre mariage, ça sera l'expulsion syagina. Akken ǧa tɛiceḍ la belle vie, internet. Parce que ça twalaḍ win i d-yulin zgelli, ak-iqqar Osvaldo. Ak-iqqar yuli-d, ak-iqqar jamais uliɣ-d. Nceggeɛ nexdem-as la photo parce que internet c'est ouvert, c'est public. Tceggeɛ-aɣ-d yiwet la photo, tenniḍ-d ha-t-ah. Après, ak-iqqar iḥeqqa uliɣ ɣer dinna, tceggeɛ-iyi-d, présenter-iyi-d snat teqcicin. Mačči yiwet, snat. Ça a pas marché, iɛawed, nniɣ-as ruḥ uɣal, i d-rnu snat nniḍen, snat nniḍen, snat nniḍen. Zzwaǧ d ara impossible. Donc, nekkni, pour éviter akk lmacakil-agi, en plus, ça se fait pas, yeɛni, akken les méthodes-nni, nekkni, on n'est pas d'accord. Ad yalin lɛibad ttḍeggiren les annonces, après ad tsawamen akked. Nekkni, on est des gens posés kan, nebɣa ad nexdem les choses posément. Donc, ma nufa-d yiwen yettmenṭar di live, donc on part du principe qu'il yebɣa ad ixdem aṭas les rencontres, nekkni ur nxeddem ara aṭas les rencontres. Une rencontre de mariage. Ilaq-ak yiwet tmeṭṭut kan ad tt-taɣeḍ, c'est tout. Ouais, y a pas de souci, ouais. Ça te convient, quoi, annect-agi d-nniɣ? Effectivement, ouais, je suis d'accord. Atan nceggeɛ-ak une invitation pour la cam, comme ça, on commence. Voilà, je vais mettre bien la caméra. Voilà. Accepter, enregistrer. Ok, nickel. Nickel chrome. C'est bon, 2 secondes. Juste ad nwali kan. Kenza, xdem kan cwiya la musique, tecbiḍ Rebbi ṛṛubini, yettbad yaman, dqiqa, ad d-uɣaleɣ. Ad d-uɣaleɣ, Muḥ, semmeḥ-iyi kan. I'm back. Xedmeɣ-d message, atan xedmeɣ-d la bulle. Ceggeɛ-iyi-d message a Muḥemmed. Muḥemmed. Ouais, tu veux que... Ouais. Envoie-moi un petit message, comme ça, je vais aller sur ton profil. Ḥwaǧeɣ le lien pour garder le contact. Mais ur ufiɣ ara, zemreɣ ad k-n-ceggɛeɣ. Mais ur sɛiɣ ara le compte TikTok, je vais pas te retrouver. Excusez-moi. Salut Sofiane. Salut. Ḥay d-iniɣ bonjour deux fois, je suis passée à autre chose. Ah, mais je reviens. J'ai envoyé un message, oui. Ok, c'est bon, j'ai reçu, Mohamed. Je vais juste faire des courses et je reviens. Merci. Cḥal ɛemṛ-ik a Muḥemmed? J'ai 47 ans. 47. Anda tzedɣeḍ? J'habite au Luxembourg. Luxembourg. Wansi-k di tmurt? Wani Dwala. Ala mi tilifun-is ibelleɛ. Axa. Ara jetta. Nari belleɛ. WhatsApp, tesɛiḍ WhatsApp? Sɛiɣ, ih. Siwel-as s WhatsApp. Ad waliɣ, ad ceggɛeɣ message ad waliɣ. Am teqqar la joie de vivre-agi, Momo-agi yejwej. Après, je ne sais pas ma teqqar. Aïe, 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 ça commence. Anta d-yenna zewǧeɣ? Ouais. Am teqqar wagi marié, wagi marié. Anta d-yenna akka marié? Anta t-yuɣen ihi? La joie de vivre, je ne sais pas. Ouais, ben, c'est pour ça que ça me pose des questions. Eh, ali-d a la joie de vivre, ali-d. Oui. Hein? Voilà. Ak teqqar yecɛel a Muḥemmed, ah? Teqqar yecɛel tilifun. Muḥemmed. Jdid wala ma yella ḥaca i numéro kan i yi-d-tefka, mais normalement yiwen kan i yi-d-tefka, yefka-ak-t-in. Ih, ak teqqar yecɛel, ak teqqar ad tezziheɣ yes live-inem. Tilifun atan deg ufus-iw, ak teqqar impossible. Asa ma k-is-id ɛni. Eh, tu peux faire monter la fille là, je sais plus comment elle s'appelle là, c'est qui, qui est mariée. Nceggeɛ-as l'invitation ad d-tali, ur d-tuli ara. اصبر، اصبر. يخبط داخل الطوموبيل. اغلق كراج، راني جاي خو. Ça va, اختي، bien. لاباس سيد علي، دوك نجي لك سيد علي، دوك معليش، ما كاش مشكل. صح. Alors, 47 ans, Luxembourg, Europe, wansi-k di tmurt? Min Dwala. Jamais marié? Si. Divorcé? Oui. Ok. Ttekleḍ ɣef iman-ik, tu es hésitant, hein? Non, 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 je suis pas hésitant. Tu m'as posé la question, je t'ai répondu. Tu as des enfants? Oui. شحال les enfants? J'ai deux enfants. Quel âge? 20 et 22 ans. Adulte. Ok, ça marque un adulte. Tu veux avoir d'autres enfants? Non. Non, pas d'autres enfants. Teɣriḍ la fac? Ça veut dire? Niveau universitaire, neɣ xaṭi? Ça n'a pas d'importance pour moi. Non, keččini, toi. Ouais, moi je suis électronicien. Électronicien, CAP, neɣ ingénieur en électronique? Bac pro. Bac, donc. Profession électronicien. C'est ça ton métier? Technicien, voilà. Technicien en électronique. Voilà. Acḥal la taille-inek, lqedd-ik? J'ai 1m86. Les papiers, c'est les papiers donc. Ouais, ouais. Situation administrative, ok, yak. Ah, ok, ok, ok. Ouais, ça fait. Tu es mobile, neɣ ad naf yiwet di Luxembourg? Non, il faut au moins une frontalière qui habite une zone frontalière franco-allemande, franco-Luxembourg, dans l'est de la France en fait. Ou la région parisienne qui peut déménager, et puis voilà. Ok. Tu es loin de ta belle famille, tes enfants, ils sont proches? Ils sont très proches, oui. Proches. Tu veux une femme qui travaille, neɣ xaṭi? Ah bah, ça dépend, c'est à elle de voir. Moi, je suis pas. 50-50, neɣ vous assumez ensemble, neɣ tu assumes tout? Ah, moi, j'assume, il n'y a pas de souci sur ça. Moi, j'ai pas. J'ai une petite zone de confort, donc il n'y a pas de souci. Ah oui, c'est le voisin, ixeddem les travaux. Non, mais c'est lui qui fait des travaux. Oh là là, casse la tête. Fumeur, buveur, sportif. Les deux. Fumeur. Fumeur et buveur. Et buveur. Buveur. Quotidien? Ouais. Non, occasionnel. Occasionnel, une fois par semaine. Ouais, des fois, ouais. 2 semaines, une semaine, ça dépend. Ah, je bois pas beaucoup. Quand je bois, je bois deux, trois bières, c'est tout. Sport? Sportif? Ah bah, le sport, c'est le travail, hein. Moi, j'ai pas le temps pour faire du sport. Ok. Ccemma? Chiqueur? Non, non. Alors, musulman? Ma famille, ouais. Keččini, tesɛiḍ islam, chrétien, agnostique, athée, autre. Ouais, moi, c'est autre, moi. Autre. Acu autre-agi? Juif, bouddhiste. Non, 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 moi je crois. En fait, c'est carrément un autre sujet. Moi, j'aime toutes les religions. En fait, le positif, tout ce qui est positif dans les religions, Agnostique. J'aime, mais Tu crois en Dieu. Ouais, tu peux, ouais, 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 ouais. Donc, tu es agnostique. Tu crois en Dieu, mais vraiment, tu catégorises. Voilà, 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 ouais, j'aime toutes les religions, j'aime toutes les planètes, voilà, j'aime pas les cons, c'est tout. Mais tu crois en Dieu, tu crois en l'existence de Dieu. Ouais, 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 absolument, ouais. Ok. Donc voilà, donc agnostique. Alors, Dayen, nfuk le profil-inek, on va passer au profil la femme que tu veux. Ad tili teɣra neɣ ur teɣri ara, c'est pas important. Neɣ tesɛa bac au moins. Ouais. Ouais. Après, si elle veut travailler, elle travaille, voilà, c'est tout. Je veux pas la condamner. La religion, c'est pas important kečči daɣen? Non. Non, non, c'est pas important, je te dis. Non, maintenant, la première partie, on a parlé de toi, de ton profil à toi. Là, on est passé au profil de la femme que tu recherches. Je te ferme. C'est pas des répétitions. On change, là, on change de perspective. Acḥal l'âge i tebɣiḍ? Après, ça va être dur de dire l'âge parce que si je prends, moi, c'est entre 40 et, à mon âge, voilà. De 40, 40 et 40 à 45. À 45, 46, 47, oui. Est-ce que tu t'imagines avec une femme i meqqren fell-ak? Merci. Ta beauté, partager le cœur du jour. Non, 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 non. Non. Donc, ad neḥbes ar 45, ur teqqar ara 46, 47, mbeɛd ad présenter 47 i d-yeḍra mi meqqret. Non, non, moi j'ai 47 ans, j'ai pas 45 ans. Ah oui, d'accord. Ok. 46, 47, ça marche. En France? Neɣ tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ si tmurt? Non, juste en France parce que j'ai pas beaucoup de temps à perdre. Ok. Tu acceptes une femme divorcée? Ouais, y a pas de souci, ouais. Ça me dérange pas, ouais. Avec des enfants? Non, pas d'enfants. Tu veux pas avoir d'autres enfants, ilaq ad tesɛuḍ les enfants, hein? Ouais, ouais, voilà. Moi, j'ai acheté un camping-car maintenant pour faire des voyages, pour profiter de la vie à fond, voilà. Mais ils sont adultes, ces enfants. Non, mais c'est pas logique, acu txeddmeḍ akka-gina. Tu te projettes dans ton propre confort, tu te projettes pas dans une vie de couple. Non, c'est pas mon confort. Après, bien sûr, il y a des profils qui, peut-être, qui me conviennent, qui ne veulent pas avoir d'enfants. Entre 40 et 45 ans, à part ma tesɛa les enfants déjà, elle veut des enfants. Kek dina kan si tura. 40, 45 ans, il y a les enfants ulac. S'ils sont adultes, ils sont partis, il n'y a pas de souci, mais pour avoir des enfants en bas âge, ouais, adultes, ouais, mais pas en bas âge, voilà, c'est ce que je voulais dire. En bas âge, ma d acḥal? 15 ans, 16 ans. Non, adulte, ouais. 15, 16, 17 ans, ouais, minimum, ouais. Ouais. Tu acceptes sans papier? Ouais, y a pas de souci, ouais. En match. C'est bon, en match. We are matching. Le pays où je suis né est un beau thing, les commandes. Soleil au mois de janvier. Oh, ulac Kenza, truḥ. Moi, je suis immigré. Bon, معليش, match بالموسيقى. Secondes. عاود نماتشي. عاود نماتشي، عاود نماتشي. روح على la playlist-nni. Lamia. Je suis d'affaires. L'ambulance. روح. Dayen, lmatching a winnat. La ɣaleb ma tḥusa lmatching qrib tmuččiɣ. Ḥader. Wallah, l'ambulance yerna. Axxa, s leɛqel-ik kan. Yiwen n minute kan. Cwi, yiwen n minute kan, ad d-lmatchi. Voilà. Voilà. Dayen, ad tenzeḍ di Alors, tlata. J'allais te matcher akked la Haute-Savoie. Yebɛed la Haute-Savoie, ruḥeɣ ɣer Google, walaɣ yebɛed fell-ak la Haute-Savoie. Paris, nezmer ad nruḥ ar dinna. Bon, ulac pour l'instant les matchs. Toujours aṭas aqerruy-iw parce que ilaq ad ninvestigi acimi akkagi, acimi akkagi ɣ-d-tenna la joie de vivre-agi belli tzewǧeḍ. Mais ma netta i yeskadben neɣ d kečč. Un moment. Ah, je sais pas ce qu'elle a raconté. Déjà, elle me connaît pas, elle me connaît nulle part, ni d'Adam ni d'Ève. Il me dit, je suis marié, je dis, oui, je suis marié. La joie de vivre, teqqareḍ ad d-iban, ulac i d-iban teswiɛt-agi, hein? Ma yella mačči d ṣṣeḥ, c'est pas bien ad d-tinim les commentaires am wigi, hein. Ça veut pas dire que on prend pour argent comptant ayen i d-teqqarem, mais ma d-tinim lḥaǧa, ma tessneḍ, tessneḍ. Ini-aɣ-d ssneɣ-t. Ceggeɛ-d di le privé. Ini-d ssneɣ-t, d wa, d wa, d wa, d wa, efk-id les détails. Ad kem-amneɣ. Mais bac ad txedmem les commentaires directement dagi, tekkatem di lɣaci ur tessinem ara, c'est pas la peine. Ça, ad txedmeḍ-aɣ ccek. Je sais pas ce qu'il aurait après de dire ça, mais. Azul Lamia. Thiqa f lwathiqa. Salut Inès. Wala c'est la jalousie. Ça va? Azul a Inès. Ça va, kemmini? Lḥemdullah. Da Inès. Tcekkɛeḍ-iyi da Inès, neɣ? Cedhaɣ-ken. Cedhaɣ. Jamais uliɣ live, c'est cool ɣur-wen. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup Lamia. Ton live là, top. ما شاء الله. Allah yesselmek, merci beaucoup. Wallah, franchement, yettɛǧab-iyi grave, ttwaliɣ-t, malgré occupée au travail, mais quand même, ad kecmeɣ ad waliɣ. C'est gentil, voilà. Ula d nekkni nehlek tura, tagi ur nexdim ara live i d-ceggɛen, les modérateurs dialem, ulac live ɛla sagi. Ulac, neɣ yella, généralement xeddmeɣ au moins un live. Nekkini ceggɛeɣ-d pour ma copine i m-d-ceggɛeɣ. Me rappelle. Lamia. Exactement. Tceggɛeḍ-iyi-d akk les informations-ines? Ay xswaɣ jiti akid s-lliɣ, après, parce que nettat ur thedder ara taɛrabt, thedder taqbaylit. Tettafham kan, tettafham mi thedder taɛrabt. Teẓriḍ belli normalement teṭṭaf ɣer les annonces sécurité. Justement, nniɣ-am-d, bṣaḥ Lamia, nniɣ-am-d i wacu. Fehmeɣ-kem-id. Donc, amek, ad s-nexdem l'affiche, ihi? Xemmas, xemmas l'affiche. Lamia. Aǧu, tebɣa di Fransa neɣ tebɣa di tmurt? Voilà, xaṭer netta tettruḥu plusieurs fois ar Fransa. Tebɣa di Fransa, tsemma. Tesɛa sihat, nniɣ-am da. Elle va attendre. Tceggɛeḍ-iyi-d la photo-ines? Ceggɛeɣ-am-d la photo-ines. Ha-tt-id tceggɛeḍ tamezwarut. Hijabiste. Hijabiste. Hijabiste tebɣa ad truḥ ɣer Fransa. Tettruḥu souvent, nniɣ-am-d nettat txeddem daki. C'est une fille divorcée. Ah, il y a le profil, je pense pas ad s-naf di Fransa. Nniɣ-awen, tidak i yettruḥun ɣer Fransa, d timecṭaḥ. Jamais sewǧent, cebḥent. Kini bɣiɣ le coup de foudre, kini bɣiɣ le coup de foudre. Ka ruḥ, muddu-t, ka ruḥ ɣer Fransa. Ilaq le coup de foudre, twaliḍ tkeɛǧebt-ik. Ah oui, ilaq ad twaliḍ yiwen. Non, yeɛǧeb-iyi yiwen, iruḥ-iyi. Iruḥ? Iruḥ-iyi, iɣṣeb. I d-qqareɣ kan d Meṣṭafa. Ouais. Dali Sabrina, Allah, leɛqel, et pourtant d mmi-s n tmurt-iw. Ulac i Sabrina, truḥ. Maɛlic, ad t-ihenni Rebbi, ncallah. Yesɛa les demandes Meṣṭafa. Meṣṭafa yeḥwaǧ asberza. Meṣṭafa yesɛa la mentalité ouverte. Fehmeɣ, nekkni s les gens bornés, akka. Am Meṣṭafa ṣṣeḥḥa. La, mais c'est la Sabrina. Ah bah, c'est la vérité, c'est juste nniɣ-d d acu yellan. A lukan ad teẓreḍ, lukan ad m-d-ḥkuɣ. Sabrina, daɣen cekk-itt ɛla kulli ḥal. Allah ibarek. Ur setḥaɣ ara, aql-aɣ ad nettawi les fûts de bière. Lḥif, lḥif. Tagi teqqareḍ akka, as teqqareḍ isetḥa, acu isetḥa? Nniɣ-d kan balak ur tesliḍ ara s-hḍer. Ilaq ad tuɣaleḍ ɣer sport amesṭa. Amek? Ilaq ad tuɣaleḍ ɣer sport. Sport professionnel, Lamia. Asmi la Snat ibidunen n la bière, snat, sebɛa ibidunen n 30 litres. Fehmeɣ. Nina ulac-itt, ça fait 2 jours de ça. Iɛawen Rebbi. Attan di les commentaires, walaɣ-tt di les commentaires. Walaɣ-tt tura d lɛeslama. Ma testufa, Nina, ma tnefḥat. Ma tnefḥat, ma tnefḥat, ça dépend le moral-ines. C'est prenant, mais là, tu teqqimeḍ akka deg les réseaux, c'est Justement. Psychologiquement, tu es à l'aise. Mais là, c'est avec les, nettat mazal-itt ad tesɛu akk la vie-ines dagi, il faut accorder lweqt i lḥayat-is en même temps, min dak, min dak. Ouais, justement, là, ça fait plaisir. Nekkini chaque soir ad kecmeɣ, d'ailleurs, ad kecmeɣ ma chambre ad ṭṭseɣ, ttafeɣ-ken-id, wallah, ça me fait plaisir. Ttukipiɣ yid-wen, ama d minuit, ad ṭṭseɣ, ṣṣbeḥ ad d-kkreɣ en forme, d taxeddamt. Tessneḍ, fi lḥiṣṣa lmusalsel n tmeddit. Allah. Bon, ad nruḥ ar Lamia tesɛa 38 ans, si. Divorce. Ruḥ, am d-iniɣ hinin. Mi ilaq ad yesɛa yakk TikTok nettat. Nniɣ-am tesɛa TikTok, sfehmeɣ-am-d son travail. Mi ilaq ad yi-d-tceggeɛ ihi, mi C'est pas impossible. Impossible. Amek impossible? Impossible, parce que tura am d-aruɣ, am d-sfehmeɣ di le privé, i wacu. Tezweǧ, tesɛa ameddakel. Non, c'est divorcée, divorcée, tesɛa ara. Divorcée, mais en privé, ur d-tkeččem akk ar dagi. I tceggeɛ kan en privé nekkini. Xaṭi. Acu kan wa tt-iwalin akk? Ulac wa tt-iwalin, awad. Personne. Ddula neɣ ttwalin kullec a Lamia. Aql-i Fransa nekkini. Kif kif, c'est pareil. Wallah, mačči d ayen am d-iniɣ tura deg akka cwiya am d-hedreɣ deg wayen tettwaliḍ. Ulac ayen asni ur ẓerren ara. Profil-inem, ilaq ad yi-tqenɛeḍ, ah. Ad xedmeɣ le profil-inem pour l'instant. Profil-inem kemmini. Parce que ilaq-iyi profil pour ma ufiɣ, il faut que je la contacte. Voilà, nettat tebɣa akken i 40 ans, 41 ans. Di Fransa. Ah ouais. Azul fell-awen dinna. Lamia, Mustapha, tout le monde. Tufiq, ɛeslama-k, ça va? Ça va, ṛwa tazzla say. Ayɣer? Mačči d-kecmeɣ. Rẓan-iyi akaruni, ass-nni samedi lmatch-nni. Ḥeqqa. Ur ara ṭumubil-iw ar parking. La, imi ruḥeɣ la casse Villejuif, heureusement ufiɣ le petit karuni. Aya, très bien, imi tufiḍ. Alors, Lamia, tenniḍ-d acḥal ɛemṛ-is? 38. Oui, 38. Di Alger tezdeɣ? Ouais. N wansi-tt? Algéroise, neɣ d taqbaylit? Algéroise, non, algéroise. Ulac akk taqbaylit? Non, xaṭi. Tettafham, mais trépondre ara. Peut-être xas d-naf aɛrab daɣen. Yella, mais mačči di Fransa. Alors, divorcée, tesɛa les enfants, tesɛa un enfant. Ah ouais. Acḥal ɛemṛ-is? Une année. Une année mmi-s? Tagi mazal-itt en procédure. Mazal ur teffeɣ ara le jugement. Ah, c'est... Smit la... C'est-à-dire, c'est... Enceinte. Elle veut avoir d'autres enfants? Normalement, oui. Teɣra à l'université? Oui, bien sûr. Plus 5, non, plus 4, plus 3, plus 4. Plus 4. Plus 4. Acu txeddem, métier? Am d-xedmeɣ di privé. Ok, fonctionnaire ihi. Mačči tagi n sser, ḥaca fonctionnaire kan. العزيزة يرحم يما كان يخدم، شوفينا كيفاش ديرينا خلينا نروح. سيدي علي، والله غير صوتيتك خويا. دوك نولي لك. شحال عندك؟ 5 دقايق ولا ما عندكش؟ يعني. Sami, la راني خدام دوكا شوية la pression على بيها. خلاص، ad uɣaleɣ ɣur-k. Acḥal la taille-ines, Lamia? 1 mètre 60, 1 mètre 70. Musulmane pratiquante, sous le hijab. Oui, oui. Alors, elle veut un homme ad yili yeɣra. Bah oui. Ça, c'est sûr. Ça va pas. Ah oui. Yeɣra di Fransa, jamais marié netta. Bah, pourquoi pas? Pourquoi pas? Bac plus 8. Alors, ad yili musulman, neɣ ad teqbel une autre religion? Ah non, je pense pas. Musulman, bien sûr. Acḥal l'âge i d-tenniḍ? 40 à 41. Ah, elle veut 40 à 41. Yesɛa 40 ans neɣ 41 ans, d ayagi. Ouais, ouais. Elle veut un homme entre 40 et 41 ans. Voilà. Les 40, 41. معليش, à 42, c'est pas grave. En France, ok, pratiquant, nettat. Ilaq ad jamais yezweǧ. Non, normal. Nettat déjà tezweǧ, divorcée, alors. Ok, on match. Ah, ya, ok. Au plaisir, eh, Mala. Kem-id-ǧǧeɣ di lehna. Xdem-iyi-d di le privé akk les informations i ixuṣṣen, yak? Bah oui, voilà, très bien. Famille, famille, bien sûr. Am tessefhmeɣ. Y a pas de problème. Ma chérie, ṣubb-iyi, s'il te plaît, sinon amek ad ṣubbeɣ? Ad kem-ṣubbeɣ, pas de souci. Merci, a weltma, ṣaḥḥit. Akken qqarent temɣarin zik, ruḥ. Zéro profil. Nniɣ-am le profil di Fransa qui va prendre en charge taqcict avec un enfant. Ulac aṭas. Amek i qqarent temɣarin zik, a Lamia, amek i qqarent temɣarin zik, ruḥ d wayeḍ. Ruḥ d wayeḍ. Alors, Mohamed. Ok. Alors, Sid Ali. D-tsell ara. Sid Ali. Abdelli, nas isem-is wagi, Sid Abdi. Sid Ali, ce soir. راني معاك خويا. هضرة تقبايليت نغ والو. أحمد. هضرة تقبايليت سيد علي، ما نهضرش قبايلية. كيفاش جيت عندنا مال؟ عندي الترجمة بصح. كيفاش عندك traduction؟ Normal، على عنصرية ولا كيف؟ كيفاش جيت عندكم؟ كيفاش فهمتنا؟ صاحبي قبايلي، صاحبي. صاحبك قبايلي؟ كيفاش فهمتكم؟ نفهم هكا، مربي مع قبايل صحابي. نترجم له يقول لك نفهم. Traduction. Ok. Bon. ما فهمتكش اختي، كيفاش قلتي لي كيفاش جيت عندنا؟ ايه، parce que حنا نهضروا قبايليه، donc انا je me demande كيفاش فهمتنا، كيفاش راك الا تهضر قبايليه، انت قلت لي ما نهضرش قبايليه. لا، لا، نفهم à peu près هكا شويه. Ok، على بها سقسيتك كيفاش لحقت عندنا. Parce que ما كاش مشكل. Ok. Donc بعث لي message normalement صباح، شفتك. Je t'ai vu، راك هنايا. دير la cam خويا سيد علي. Attends. دير la cam هذه. C'est bon, donc. Ok, ça marche. C'est bon. شحال في عمرك؟ 30. Tu habites où? وين تسكن؟ On est Paris. 95. Paris. Paris, en France. ومنينك في البلاد؟ Alger. Alger. Jamais marié? Non, jamais. Ǧamiɛa, qrayt ǧamiɛa cwiya wala walu? Non, ma qraytx lǧamiɛa. Lycée ḥebbest. Wac txeddem fi Paris? Ɛandi métier, nxeddem la mécanique. La taille, شحال la taille, الطول تاعك؟ متر و84 هكا. 86 هكا. 85 تما. Ok. عندك les papiers؟ Non. Merci de gentleman. ما عنديش. Sans papiers. تحوس وحدة لازم تكون في Paris. اللي كتبها ربي هذيك هي، ما تقدرش تعرفي مكتوب ربي. بالك نكون نتفاهموا، ما كاش مشكل. وحدة لازم تخدم ولا انت تخلص، je paie؟ ماشي لازم انا نخلص وماشي لازم تخدم. تسمى قلت لك واش مفاهمة، ولا كانت تخدم خدمة انتيك تسمى اللي فيها بقدرها انتيك ما كاش مشكل. نعرف سا اللي ما كاش مشكل ثاني. Fumeur نتايا؟ Oui, نتكيف، oui. Sport؟ Sport، من داك نطريني، من داك ما نطرينيش، تسمى قولي نتكيف. Alcool. Alcool, l'alcool. Non، خاطيني، خاطيني، خاطيني l'alcool. الشمة. الشمة. خاطيني الشمة. خلاص. خاطيني. إسلام. مسلم. Non, oui, مسلم، oui. قلت لها non, مسلم. Pratiquant. تصلي وتصوم ولا تصوم برك ولا ما ديرهمش كاع؟ لا، نصلي ونصوم. ايا، ok. ماشي قبايلي، عربي انت. عربي، oui. كيقول لك اصلي قبايلي. قبايل نكون on est coupable. هادشي aqbayli ma tḍef tettẓalla, tettẓalla seg wul yeṣfan. Ma tḍef ur tettẓalla ara, seg wul yeṣfan ur tettẓalla ara. Aɛrab nna kra tafeḍ tettẓalla, lameɛna kun ak-iwet ad iḍarren-ik. Obligé taẓallit ar waɛrab, obligé. Ṣelli uɣenni. Ṣelli uɣenni. Ṣelli uɣenni, wallah. La kra ttẓallan i wiyaḍ. Ad kem-iwet, ad kem-iwet, ad ddren iḍarren-im. Ad tɛerqeḍ. Ad tessawilim, ad tessawilim, ṣaḥa taɛebbuḍt-im. Alors, on passe à la femme. شحال لازم وحدة ماشي قارية قارية. C'est pas important. انت ماكش قاري بزاف. C'est pas un critère. Ouais, non, normal. مسلمة لازم تكون pratiquante. لازم هي كاع تصلي وتصوم كيما انت. باينة، لازم. شحال l'âge؟ تصلي وتغني، مالا هادي عربية، sûr. إذا طحت مع قورية. L'âge ماشي لازم تكون صغيرة. ماشي لازم تكون صغيرة وماشي لازم تكون كبيرة، ولا كانت ما تصليش مع الوقت إن شاء الله تولي تصلي. شحال l'âge؟ ماشي لازم تكون كبيرة، شحال؟ L'âge ما تفوتش 35، 36. انت 30، 35. حتى 35. وال minimum شحال؟ Minimum. Minimum نقدر كيما يقول لك من الاخر، تسمى minimum تقدر تجيب les enfants. السلام عليكم، من الاخر. شحال؟ 18 ans. قلت لي ال minimum. هذا هو minimum légal. Minimum 22 ans، 21 ans. لازم تكون en France، ياك؟ Oui، باينة، لازم انا en France. هذيك تاع البنت شكون يزوج بها؟ والله قول له صاحبك هذا، والله. عندي هذا عنده لسان تاع عجوزة، تاع عجوزته. هذا مزوج. قول له والله هادو تاع البلاد كاع حبوا يخلوهم وحدهم تماك. والله ربي يفرج عليهم. Est-ce que tu acceptes وحدة divorcée عندها دراري؟ Avec bagage. Normal, oui، بصح ما Avec bagage. هايل هذا صاحبك، هايل. او يدير هو صاحبي العزيز هذا. هايلين. هذا خويا هذا. ايا روح قول لي divorcée. Divorcée بصح ما يكونوش عندها دراري بزاف وكبار، فهمتي؟ شغل ماذا بيا يكون، والله شغل ماذا بيا يكون، معليش، يكون عندها طفل صغير ولا زوج دراري صغار، معليش. والله في البلاد ما تقبلهم. في البلاد ما نقبلهمش، يما ما تقبلهمش في البلاد، ماشي؟ باينة. أنا هادي divorcée عندها دراري، ما كاينش منها هادي divorcée. عندي عمرك 30 سنة. يقول لك يماك تربي تاع الناس. واش نقول لك اختي، انا دوكا ما عمرك 30 سنة تدي وحدة divorcée، باينة شغل كديرها في les papiers، باش دير les papiers لازم تكون عندها les papiers. شكون هذا؟ ما فهمت. شوف من الاخر، لو كان جات اختك اللي طالقه عندها دراري، ماك تبغي تجي تزوج بوحده، بواحد ما عنده، ماشي متزوج. Mais كي يجي حنايا رجال الله يا ربي. Mariée divorcée ولا تجيب مرا mariée divorcée ما تبغيش. لا لا، ماشي هكذاك، ما كاش فيها دار وحده ما فيهاش وحده divorcée ولا، ان شاء الله ربي كاع يفرج عليهم وكل وحده واش مكتب لها ما كاش. انا نهضرك على يماتنا. إيه oui oui، في البلاد هكذا معقدين مازالهم. Chaque maman, elle veut le meilleur pour son fils ou sa fille. شكون هاد la maman اللي ما تحبش le meilleur؟ دوكا استنى نعاودو نولو للحكايه تاع divorcée. قلت لك في البلاد ما تقبلهاش divorcée عندها دراري، ما تقبلهاش. في البلاد. ايه في البلاد ماشي ما نقبلهاش، ما كان زعما انت جيت في البلاد، انا في البلاد وحده تقول انا divorcée عندي deux enfants، واش تقولها؟ تقولها تشاو؟ ما نقولهاش تشاو. انا في البلاد ما كانش عندي كاع situation باش نتزوج، تسمى من الاخر. تسمى non، باش نقول لك برك وحده شغل هاد ال critère هدايا c'est pas لا ما تقدري تعرفي، انا capable نكون في البلاد ونديرها normal، تسمى ماشي انا راني نقول لك من الاول مكتوب ربي هدايا ونشوفوا واش كتب ربي ومفاهمه هي الصح. وحده تكون فحله والسلام عليكم، انا ما خصني والو. OK مليح. الا كان عندها les papiers، ما عندهاش les papiers، sans papiers. Sans papiers هكذاك سما واحد فينا ما يافونسي، نريحو marche arrière. تافونسيو بين زوج sans papiers. نافونسيو للزوج ولا ما نافونسيوش للزوج. انا عندي واحد الحاجه في راسي دوكا، باش نقعد انا مع وحده ونكذب عليها من دوكا هكذا، نقول لك بلي انا نقبلها هكا ومن بعد ديرونجيني انا، ولا بديت نكمل، مانيش حاب نبدا ونقعد نريكيلي اللور. إيه donc حبيت وحده عندها les papiers. من الاخر اختي، سما ماشي زعما les papiers، ماشي les papiers، سما باش واحد تكون عنده situation شابه، فهمتي؟ مانيش حاب شغل المهم تجيب دراري. بصح لو كان جيتني من الباب الواسعه قلت لي لا لا ما نحب، نحب تعطيني les critères، mais les critères ملي شغل كي شغل راك في البلاد، la femme idéale تاعك، ماشي la femme تاع les concessions، ماشي la femme تاع وحده تقبلها باش دير les papiers. Non ماشي هكذا، ماشي على جال صغير في عمرك 30 سنه، t'es jeune. جيت كبير وعندك دراري ولا كبير ولا، je peux accepter l'idée بلي واحد ما عندوش les papiers يدي وحده divorcée عندها دراري. Normal عادي. واحد في عمر jeune، في عمره 30 سنه، يدي وحده divorcée عندها les papiers، شغل جاتني شويه. اسمحي لي مدام، دوك نفهموا مليح parce que ما فهمش. عندها الحق، عندك 30 سنه في عمرك، شغل راك تبيع روحك. ولا نبيع روحك. واش معناتها تديها بزوج دراري؟ تربي ولاد تاع الناس. ماشي دخلك يا خويا؟ قلت لها مكتوب ربي، ما قلتلاش نديها forcé. خلاص خلاص معليش خليه. اللي تشوف ما تداوشوش، c'est pas grave. لا صاحبي ما ندابزش معاها انا. لا لا ما نهضروا بها. ما نقصروا. انا بك قلت لك le signal que ça envoie, ça envoie un signal, ça envoie un signal تاع انسان يحب برك مرا عندها les papiers، هذا هو le plus important. وين انت يا حبست؟ قلت لي انا ما نقبلش وحده ما عندهاش les papiers. ما نقبلش. نقبل تكون مزوجه، نقبل وحده عندها دراري، نقبل وحده ما تخدمش، نقبل كلش، برك ما عندهاش les papiers ما نقبلش. انا ما قلتلكش نقبل كلش، انا نقبل طفله سما مراه اللي تكون فحله وتكون كرامتي مع انتيك، سما ماشي اللي إيه، تقدر تكون ما عندهاش les papiers. معليش سمحي، معليش، مانيش نقول لك انا ماشي لازم ما كاش les papiers، انا نقول لك باللي شغل لازم نكونوا شغل نديروا situation شابه، مانيش حاب نرجع للور، سما ماشي لازم ماشي عندها les papiers، ولا لا ماشي لازم عندها les papiers ولازم عندها les papiers. علاش ما قلتليش non لازم؟ Mais قلت لك، mais قلت لك انت قلت لي معليش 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 معليش، لحقنا les papiers قلت لي ماشي معليش. Normal. هو المهم فيك هذا، المهم في الحكايه هذه كاع هما les papiers، c'est pas plus la femme. C'est pas plus la famille, la vie de famille, parce que كي 30 سنة تروح تزوج بوحدة عندها دراري، راك تدخل روحك في حكايات كبار. حتدخل روحك في حكايات تاع راجلها والدراري و la pension و la garde والمندبة. هادو كاع c'est beaucoup de travail. لازم واحد يكون préparé psychologiquement. غير واحد اللي obligé باش يديرها، يديرها بخاطرو هكا. لازم يكون عنده هو déjà دراري، تسمى il est dans la même situation, il comprend, il sait gérer ça. ولا واحد ما عندوش دراري et il veut avoir des enfants, donc ça lui fait، دارو تتعمر وكاين دراري، ça lui fait plaisir. هادو juste les deux cas وين الانسان vraiment il accepte les enfants. بصح واحد jeune 30 سنة ما jamais تزوج، ما عندوش دراري وحياته غير كيما بداها، يقول لك انا ندي وحده عندها deux enfants وما تخدمش، j'accepte, j'assume, ta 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 ta، بصح عندها les papiers sûr. واش معناتها؟ واش معناتها؟ راني حاب نسقمو حياتنا normal. هي دوكا عندها les papiers وانا ما تخدمش وتريح، هي تاني شويه تصيب فيها فايده، كل واحد فايداته. هي دوك هذيك نقول لك، هذا ça renvoie le signal que voilà، تحبي عندها les papiers باش ديروا les papiers كيف كيف. صراحتك اختي، انا ما كذبتش عليك. إيه، هذه هي، c'est vrai. هذه هي، ساعدتها اللهم بارك، ما ساعدتنيش انا اللهم بارك. كل واحد ربي يجيب له من طريقه شابه ان شاء الله. إيه، خلاص. خلينا نقول هاد زوج واحدة. تمرتك كثير عليك بالصبابط. بعت لها ال live، قول لها راجلك يطلع في ال live تاع الزواج. عاودتها مسكينه جايبها من الدشره والله ما على بالها كاع وين راهي. هذا رفد مرته وولادو وقلع عليك تشوفي فيه. ايه عنده الحق، هاو لاباس، هاو تما، هاو تما واقف قدامك. Bon bah هذا فريناها مالا سيد علي. نعم. خلاص هذا فريناها، راني درت لك la fiche. كي تطلع وحده هكا وتقول لي معليش ما عندوش les papiers، essentiel واحد يجي يعاونني في الدنيا هكا، راني نبعثها لك. ما كاش مشكل. هذه في تارومانيت تقبلي. لازم تكون kabyle en plus ولا peu importe؟ Non، اللي جات مرحبا بها. Les critères، madame، les critères سوا تارومانيت ما تقبلي. والله قال لك معليش ماشي قبايليه، شاويه. إيه، قال لك نجيب لك وحده من l'Afrique. تبركانين وهمت. ولا لا، غير خلينا نقول حالك. خلاص، اوف، قالنا لا لا، اوف. مروكيه تونسيه كاع normal ياك؟ ومروكيه لا لا، قولها غير تروح. لا لا، مروكيه même عندها les papiers، tu es sûr؟ Non، مروكيه لا لا، مروكيه والله ما نديها وتطلع للسماء كاع. نموت وما نديهاش مروكيه. خلاص سيدي علي، راك في ال game مالا خويا. روحي اختي، ربي يحفظك. السلام عليكم. الله يسلمك خويا، ربي يعاونك. السلام عليكم. قول لي ما حدش. OK. هاي ما يقعر زواج. يقعر زواج. احق ربي. Bon، نخدم شويه تقشيشين كي غادي شكعنا كا. تاك تاك تاك. باش ديبورسي كلنا نبغى نزوج. Alors، عندك. Merci pour les cœurs اللي تبعتوهم لي البنات. إذا قدر logiciel قبيلي. Merci pour les cœurs كاع تقشيشين، ça me fait plaisir. Après tu poses toujours la question، شو تشجع cœur، يبغى تخدم l'annonce، نبغى تخدم l'annonce. Toujours كي يسقى ما دوالي لي. Alors, alors, alors. Isem-is tagi? Ɛaliya. Ɛaliya, ruḥ ad k-matchiɣ s tikkelt, ad k-matchiɣ ɣer iwacu? Jdid mektiɣ. Ruḥ ɣer profil-inem ad waliɣ. Oui, c'est vrai, Ɛli, tceggeɛ-iyi-d tceggeɛ-iyi-d, après teqqar weltma, après teqqar ur fhimeɣ akk l'histoire i d-teḥka. Ur fhimeɣ la fiche, tu relances Ɛaliya, sefhem-iyi-d mliḥ acu akk i d-tketbeḍ le début, ɛawed sefhem-iyi-t-id. Je garde l'historique, yak teẓriḍ belli tettgardi l'historique de la conversation, teẓriḍ? Alors, ad ruḥeɣ ɣer la base ad waliɣ kan Sarah-agi, ma yella xedmeɣ-as la fiche. À chaque fois ttwaliɣ cbiḍ Rebbi xedmeɣ-as. 47. Alors. A win yellan d lǧar-is, ini-d amek i tettɛac. Ma cebḥen wussan-is, ma tesɛa-d arrac. A win yellan d lǧar-is, ini-d amek i tettɛac. Ma cebḥen wussan-is, ma tesɛa-d arrac. Ay yenɣa-yi ssem-is, armi qqleɣ d ulac. Ur iteffeɣ lḥub-is, arma ddiɣ di nnɛac. Ay yenɣa-yi ssem-is, armi qqleɣ d ulac. Ur iteffeɣ lḥub-is, arma ddiɣ di nnɛac. Ay a fettin ɛzizen, anfet-iyi ad ruɣ. Ay bɣiɣ ad s-hedreɣ d lhemm ad s-ḥkuɣ. Yiwwas ad n-rzuɣ fell-as, ad n-qqleɣ am ɛeṭṭar, iwakken ad ẓreɣ ṣṣifa-s, ma d-tbedd ɣef umnar. Yiwwas ad n-rzuɣ fell-as, ad n-qqleɣ am ɛeṭṭar, iwakken ad ẓreɣ ṣṣifa-s, ma d-tbedd. Wissen amek tga lḥala-s, lfiraq yewɛer. I Rebbi deɛɛuɣ kul ass, yiwwas ad nemẓer. Wissen amek tga lḥala-s, lfiraq yewɛer. I Rebbi deɛɛuɣ kul ass, yiwwas ad nemẓer. Ay a fettin ɛzizen, anfet-iyi ad ruɣ. Ay bɣiɣ ad s-hedreɣ d lhemm ad s-ḥkuɣ. Aha, ruḥ. Ruḥ belbel. Truḥ apparemment. Tecceḍ. Nina, t'as des nouvelles ? Oui, elle était live, après teffeɣ, non ? Ur tt-id-lḥiqeɣ ara ihi. Ouais, c'est tout ça là. Acu wen-d-iniɣ, ad neffɣet, ad nuɣal tameddit. Voilà. Tanemmirt i wid i d-yeqqimen akked-neɣ, tanemmirt-ik a Tufiq. Radio, radio. Tac. À tout à l'heure, Lamia. Cḥal ssaɛa? 21 heures, à peu près. Ah, est-ce que l'Arabie, à partir de 21 heures, en tout cas, vous allez voir, ma sgneɣ mmi et tout, mmi yettaseɣ, donc, D'accord. Zemreɣ kan ad ruḥeɣ. Kenza, merci mi d-teqqimeḍ si le début arma d la fin, ṣaḥḥit. Nezmer ad nexdem la musique la fin. Msṭafa iruḥ, mais tanemmirt-ik a Msṭafa, tanemmirt akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ mi tura. Msṭafa Muc, Msṭafa, merci. Le consul, merci. Anwa i d-ɛeqleɣ daɣen? Camélia, merci. Yakk, tanemmirt-nwen, Jasmine, Tasedda. Tigi akk xedment-iyi-d, ça veut dire, ssneɣ-tt. Tanemmirt-nwen akkit. Ad nuɣal tameddit, ncallah. Lord Hook, merci. Merci, Bachir. À tout à l'heure, Lamia. À tout à l'heure. Msṭafa, merci. Nuɣal tameddit. Tanemmirt. Ɛni yekfa ssuq? Yekfa, c'est bon. Yekfa ssuq, tenza sselɛa. Bon, ça garde, ça va monter, ouais, j'ai plus de batterie. Ih, de toute façon, aql-aɣ neɣleq, xaṭi tameddit, ṣaḥḥit. Ciao.